tere tulemast kuulama saadet Täitsa Pekkis. Mina olen Katrin Hindrikus-Karu. Ja mina olen Mihkel Vetemaa. Täitsa Pekkis saates me räägime erinevate põnevate, ägedate, edukate inimestega nende eludest ja asjadest, mis lähevad elus pekki. Miks nad pekki lähevad, kuidas nad pekki lähevad ja siis otse loomulikult, kuidas sellest kõigest võitjana välja tulla. Tänases saates... Kullakesed, tänases saates on veel nii äge naiste rahvas. Marlen Heldemel! Baby! Power! See naine on power. On. Power. Saaremalt pärit. Saaremalt pärit. Marlen on hiittreener, kelle elu on lainetanud Aasias, Euroopas, kui ka Ameerikas. Ning väga paljud nagu ka meie mõnikord võibolla osad. Ka Marlen ei teadnud. Marlen, istumal. Ma ütlesin peaaegu Marleen, aga ma sain peaaegu kinni. Yeah. Ta ei teadu, mida ta elult soovib. Tema otsus minna ringi rändama, ennast maailmas avastama, oli väga paljudele tema tuttavatele väga ootamatu. Ja tema seiklustesse, millest saates rääkis, on sattunud maailma kuulsad muusikud, nagu näiteks 50 Cent, Bruno Mars või hoopiski mõned sportlased, nagu Mike Tyson või Floyd Mayweather. Nii et see on crazy, aga lõpuks ta ikkagi mõistis, et näiteks Las Vegases, pole see koht lõpuks talle ning ta leidis ennast tagasi kodumaal, kus ta siis pidi ennast treenerina palju tõestama. Ja enda kohta Marlen ütlebki, et ta on terasest tahtejõuga ja pärani avatud meelega. Ja see oli nii põnev vestlus Marleniga. Crazy. Ja ta on ka ema. Ta on väga armas tütar. Jep. Yes. Nii et sellest, kuidas siis prostitutsioon käib ja kuidas Mike Tysoniga pulli saab, sellest siis kõigest sa saad juba varsti kuulata. Prostitutsioon. Aga enne. No, I'm just saying. Kuulake. Enne seda, kui sa juba naudid seda ägedat saadet, siis toeta meid Patreonis, kui see saade tundub sulle ägena. Kui mina meeldin sulle, kats meeldib sulle, kui mina meeldin sulle või kui hoopiski sinu lemmik on Egert. Siis toetame, et Patreonis patreon.com/taitsapekkis ja veel kord jällegi tahan väga tänada kõiki uusi patroone. Meil El Patronid on tulnud, meid toetanud ja tänu sellele me saame seda saadet teha paremini, ägedamalt, kiftimalt ja saame endale mäkki tellida. Nali, me ei söö mäkki. Täpselt. Ma salaja söön, aga ma katsili ütle. Tavai. Ja siis kui see saade siin täna kõnetab, siis jaga seda vähemalt ühe oma sõbraga ja tägi meid sotsiaalmeedias ja share'i stoorides ja kirjuta meile ja joonista meile. Ja sul on ka nüüd siis viimane võimalus osaleda meie Täitsa Pekkis transformatsiooni seminaril 2.0, kuidas olla elujõuline ja energiline. Viimased piletid on müügil ja laupäeval juba. Oleme laivis. Oh my god, Mihkel, kas sa oled valmis? Ei, jaa, ei tegelikult olen, ma olen natukese närvis, väga põnevil, et see, mis töö juba Katsil ja tiimil on selle alla läinud, on metsik ja meeletu ning ma olen enamusi esinemisi juba näinud ja need on väga head, ise kirjutasin kaasa, tegin kaasa, kui me need salvestasime ja see oli lahe ning laivis tuleb veel need üllatusi teile palju, nii et ma loodan, et teid kõiki näha seal. Jaa, näeme seminaril Zoomis kõikidega. Nii et head kuulamist! Ausalt. Kusjuures ma vahel. Nagu mu elu on olnud, ma olen täna 32 ja ma vahel mõtlen, et vau, nagu kõik need asjad on ja mis on juhtunud mu elus. Nagu ma mõtlen, et kas ma kujutan ette endale, kas see juhtus eelmises elus, et nagu nii palju on juhtunud, aga samas nagu 30 aastat pole mingi aeg. Ja siis nagu, see on nii veider ja siis ma mõtlen, et kas ma kujutan ette, äkki ma valetan midagi. Äkki ma, noh, nagu saad aru, veider. Et äkki sa oled sotsiopaat või sotsiopaat või see saikopaat, kas see ongi eestiga sotsiopaat või? Ei ole, sotsiopaat on. No midagi siukesti, siis kujutad siis kõik ette ja tegelikult elad teises maailmas ja tegelikult seda pole olemas. Jaa, sest sa võidki luua ju endale. Me oleme ka välja mõeldud lihtsalt sinu peas, me oleme konstruks su peas. Nii hull. On sul küsimusi? Kas see on lõike laud või? See on väga hea küsimus ja mul on hea meelest tähelepanid, kus juures see ei ole lõikelaud. Okay. Tegelikult me faktiliselt ei saa tõestada, et see ei ole lõikelaud. See võib olla lõikelaud. Mis see siis on?
Kas me oleme saates rääkinud, mis seal lugu on või? Ei ole kusjuures. Ei ole rääkinud või? Ei. Aga tere tulemast saatesse, Marlen. Tere. Tšau. Marlen, esimene küsimus oli see, et mis on siin, mis veider lõik, no teed, see on sõna veider, ma panen selle juurde, ma ilustan. Juba ma, sa valad. Ma fabuleerin. Minu manasi ütles selle kohta, et see on fabuleerimine, tema oli kirjanik. Ja siis see on fabuleerimine. Ma ei tea, mis see on. No fabuleerinud. Ma fabuleerin, et Marlen küsis, mis see veider asi laua peal on, kas see on lõikelaud? Ja see ei ole lõikelaud, see on meie logo, noh, ma tahaks öelda sellise termini nagu mingi täispuidust kokku liimitud asja peal. Handmade, Saarema kadakas. Ei ole Saarema, see on Soomest. Okay. Ja see on käsitsi tehtud, meil on üks äge fänn kuulaja, meie saate kuulaja, kellele meeldib, mida me teeme. Ja tema mõtles, et teeb meile kingituse 100. episoodi kohta. Wow. Ja ta saatis selle Soomest legit kohale pakiga. Ja õnnitlus oli juures, et aitäh, et teete seda, mis teete ja umbes, et palju õnne teile 100. Episoodi puhul. Mega nunnu. Nii see lahe. Üli ilus. See on mega raske tegelikult. See, on no, väga see peaks raske, siis taga on tegelikult see ka, et sa saate seinale panna. Ah, no siia seinale me ei julgesta panna, siis sein täna vist kukub kokku või midagi. Ma pärast katsun seda, see näeb nii siuke siidine. Ei, miskil annab kohe katsuda. No, tubli. Ja vaata, kes ei ole, kes ei tea, millest me räägime, siis vaadake Instagramis, meil on pilt. Ja jumal lahendis, et on nagu sisse nagu graveeritud või kuidagi lõigatud, see on nagu meie logo elementid ja siis nii-öelda nagu mingi laki moodi asjaga ära täidetud või noh, mis igas terminud on. Ma ei tea, kas see on lakk. No, tegelikult ma ei tea sitagi, et see on mingi, noh, jah, see on marmor ja see roosa see on roosa teemant laiala. See tegelikult miljon euri väärt. Ma mõtlesin, et kas ma peaks ka mingi kingitusega tulema, siis ma olin mingi huvitav, sest et ma ei teagi, kus see mõte mul tuli. Siis ma olin mingi, äkki ma teen mingi küünla neile. Aga ma ei jõudnud sinna vaani. Aga selles mõttes, et ma saan tagant järgi tuua. Muidugi, eelmine saatekülaline ütles, kus üles täpselt samad sõnad. Ta mõtles, et ta toob meile, siis ta ei toon, siis ta ütles, et ta saadab meile järgi. Jaa, aga ma isegi mõelnud sellepärast, et nagu pressure, et peaks, mikrofon et peaks teile on, kingitusi tooma, on ja. Vaid lihtsalt nagu tunne oli. Oh, juba meeldib. Aitäh, et saatesse meil tulid, Marlen. Aitäh, kuulge, et te kutsusite. Kuidas läheb? Alati hästi. Kas sa nüüd valetad meile ise endale? Nagu selles mõttes, et ma, nagu ma saan aru, et see, et ma ei ole, ma arvan, üle liia optimist või naivitar ega midagi sarnast, aga ma lihtsalt tunnen, et ma ei saa öelda midagi muud, kuni ma olen elus, siis ilmselt on kõik on hästi, et nii kaua kuni ma olen siin, nii kaua on kõik hästi ja selles mõttes, et ei ole mingit mitte midagi pöördumatult. Nii et it's fine. Kõik on mega hästi. Ma olen sinuga nõus tegelikult. Selles mõttes, et ma arvan, et vaata, inimesed alati küsivad, et kuidas sul päriselt läheb. On ja nagu, et sellest hästi ei piisa. Et nagu, ma tahaks teada, mis sul tegelikult halvasti on ja. Et ma arvan, et see, et mul on hästi... Ma nagu leiangi ja seda, et mul ei ole mitte millegi üle kompleinida, loomulikult asjad ei voola hommikust õhtuni ideaalselt, aga see ei tähenda, et ma tahaksin viriseda selle üle. Selles mõttes, et ma ju ise teen neid asju ja nagu loon ja selles mõttes, et kuidas ta läheb, no läheb nii nagu minema peab, et no, ma ei tea, ma ei ole seda... Või noh, ma ütlen ausalt, et ma vist olen oma elus näinud pealt ja kuulnud seda virinat nii palju, et ma tahan olla selle vastand. Ja ma ei tee seda kuidagi nagu vägivaldselt ise endale ja ma ei suru sellega midagi alla, vaid ma lihtsalt tunnengi, et mulle meeldib nii rohkem. Enne kui ma küsin nüüd väga loogilise jätku küsimuse selle sinu väga toredale mõtteavaldusele, siis mul on kõik küsimus sulle, Kats, kas me filmime ka või? Ja. Kõik filmime. Igaks juhuks, kuna meil Egertit ei ole täna, Egert puhkab, siis me peame 8 hakkama saama. Egert tegi meile... No ma vaatan igaks juhuks üle. Vaata igaks juhuks üle. Egert tegi meile, noh, meie õpetus, videod ja kõik, et näed, vajutage siia, pange see. Kats enne legit vaatas mingi video pealt, et mis kõik peab olemas olema. Kas te olete muidu siin neljakesid emanga või? Me oleme mõnikord neljakesid, mõnikord kolmekesid. Egert on alati meiega. Ja siis Triin käib vahepeal vaatamas ja vahepeal käib Kelli kaasas ja...
aga Egert on see, kes on meie tehniline juht ja tema vaatab, et me, tema pahandab meiega, kui me lollusi teeme mikrofonidega ja kõike muud. Ja. No sul on mikrofon juba mingi lauba poole näiteks ja no mida iganest. Legit, ma ei tea, kuidas see käib. Aga ma lahendsin sen enne ära, sa keer üks ring peale sellele. Ja. Aga lihtsalt tõmba juhet nagu juurde veidi. Vaata. Ja nüüd ta on vaata kõvasti. Oh, nice. Ja. Mhm. Kuule, me saame niimoodi siin selle podcasti tegemise. Selge. No me oleme professionaalid, no. Saad ikka aru, no. Ja. Me siin ikkagi, me teame, mis me teeme. 103 saadet. Kas see tuleb 104 või? No mina arvan, et kui Egert oleks siin, siis ta keeraks seda veel rohkem nagu, noh, mitte nagu niimoodi rohkem, et ta nagu niimoodi. Nagu. Nii või? Ei, vaata, sul on nagu niimoodi, otsa ülesse vaatab mikrofon. Nüüd sa asid nüüd ülesse. Aga Egert paneks selle otsese suu poole. Aga noh, that's just me. Kuule, aga Marlen, kust sa oled saanud endale sellise mõtteviisi või kas sa oled alati mõelnud sellist viisi? Mis viisi see? Just see, mida sa kirjeldasid, et kuidas sa suhtud nagu elusse ja selles, et kuidas sa pead igasse päeva suhtuma, et elu ei jookse, ei vool alati ideaalselt, aga tegelikult kõik on ju hästi, sest kõik on minu kontrolli all, mina saan otsustada, kuidas ma tunnen, mis emotsioon mul on, et kas sa oled alati niimoodi mõelnud või sa oled kuidagi õppinud niimoodi mõtlema? Kas keegi mõjutanud sind niimoodi mõtlema rohkem? Ma ei ole alati niimoodi mõelnud, aga ma arvan, et viimased võibolla 5 aastat on nagu sellised, mis minu nagu isiklikus arengus on olnud võibolla kõige murrangulisemad selles mõttes, et ma tunnen, et enne seda 5 aastat, et oli nagu selline sisse elamine siia nagu kehasse ja ellu, et siis nagu, jah, et ma võibolla otsustasin ja tegin selliseid suuremaid otsuseid enda jaoks, et kuidas ma otsustan ellu suhtuda, mis moodi ma mingites olukordades mõtlen, sest et mingil määral ma arvan, mul on olnud eelnevalt sellist asja ikkagi, et tahaks mingid olukordi kontrollida ja aga nagu ma ei ole ju olukordades üksi ja ma ei saa kontrollida, mida teised teevad, nii siis see juba on mu kontrollialt väljas, aga ma arvan, et minus on olnud ikkagi nii suur hulk kangust, et mitte sellest lahti lasta. Ja ma nagu ise nimetan seda nii, et mingi hetkeni elus antakse sul aega oma ise looma tundma õppida ja sa võid teha igasuguseid vigu võibolla ja asju ja õppida neist ja neil võibolla ei ole fataalseid tagajärgi ja ei ole nii, et karma is a bitch kohe on ja vaid ühe hetkeni sa õpidki ja kui sa nüüd aru saad, et okei, et nüüd võibolla hakkab päris elu on ja siis nagu sa saad seda õpitud enda kasuks kuidagi rakendama hakata, et ma tundsin, et ma ei saa nagu niimoodi ise enesest mõistatavalt lihtsalt läbi elu libiseda, et jah, vähel hetkel lihtsalt ma sain aru, et ma pean õppima oma ise looma, tundma ja taltsutama, et ma ei saa elada niimoodi, nagu ma mingi hetkeni elasin. Sul on väga põnev elutee olnud siia hetke, kui sa nagu jõudnud oled. Aga äkki alustamegi algusest, et sa oled Saaremaal sündinud. Jah, sündinud ja pärit olen Saaremaalt tehtud Gruusias. Made in Georgia. Mida me ennem just rääkisime ka, vist ei salvestanud seda seika, et sa oled siis isa poolt on grusiin. Grusiin, jah. Mm-hmm. Aga oma isa sa ei ole tegelikult kunagi näinud. Mm-hmm. Ei ole, jah. Et tema kasvatas sind. Mm-hmm. Räägi see lugu uuesti. See tundub tegelikult siuke väga klassikaline stoori, et lähed reisile ja armud ja selles mõttes. Aga võibolla, kuna see juhtus ikkagi tänaseks natukene üle 30 aasta tagasi ja selles mõttes, et siis vist reisimine ei olnud ikkagi nii aktuaalne kui praegu on ju ja võibolla, noh, ma ütlen ausalt, et kuna see ei olnud nii aktuaalne, siis ma kujutan ette, et inimesed võibolla pelgasid ja kartsid ka uusi asju ja kohti ja inimesi oluliselt rohkem kui praegu on ju.
et praegu on kõik nii uljalt kuidagi. Aga jah, mu ema ja tema, oma öega ja emaga siis läks kunagi reisile Gruusiasse ja siis ma ütlen, et ma loodan, et ma ei valeta, sest et ma räägin neid detaile, mida mulle räägitud on ja mu ema ei ole kunagi mulle liiga palju tahtnud rääkida, et ma ei oska öelda põhjust, aga nad läksid reisile ja siis mingil hetkel siis mu ema armus seal kohaliku noormehesse, kes oli temast siis vanem veidikene. Siis tagasi lennukile ta ei jõudnudki, otsustasid oma öega jääda Gruusiasse veel mõneks ajaks, siis nad mõlemad vist elasid mõnda aega mu isa juures ja ühel hetkel siis vanaema vist kamandas mu tädi tagasi Eestisse, aga mu ema jäi veel Gruusiasse ja siis natukene seda eluolu nagu siis kogenuna ja näinuna ta otsustas ka ise, ma võin jälle ajaga eksida, aga ütleme pool aastat hiljem siis Eestisse tagasi kolida, sest et see oli jah, tema jaoks too much, et sa oled naine ja sa vaatad maha, kui me käime linnas ringi, et sa ei vaata meestel otsa turul, sa ei vaata üldse inimestel otsa, et ei tohi vaadata nagu. Jah, et sa just kui nagu oled, noh, ma ei tea, kas madalam kui muru on õige öelda, aga ikkagi maha surutud ja selles mõttes, et ma arvan, et tulles meie ühiskonnast on see kontrast ikkagi nii suur, et ja tundes mu ema, kes on ka võibolla pigem kange, et sa ei saa ennast niimoodi maha suruda. Ja siis jääda sinna ja siis ta ilmselt siis ühel hetkel sai aru, et ta on rase ja siis ta otsustaski, et ta pakib kokku ennast seal ja tuleb tagasi Eestisse. Et, ja ta ütles, et ta ei julgenud mu isale teada anda siis, et ta on rase. Siis, no, mis iganes hirmuta peas, siis olid 23-aastasena, on ju, et kas ta ei lase teda tagasi tulla või siis ta võtab talt lapse ära või noh. Ma ei kujuta isegi ette, mis see nagu reaalsus oleks olnud, et kas see nagu päriselt on nii, et sa saad emalt lapse ära võtta, aga noh, ma ei tea, kõik on võimalik. No 30 aastat tagasi oli teine maailm, teissugune maailm ja seal olid mehed väga domineerivad, nii et jumal seda no, teab. Ja no täpselt, mõttes, et ta oli nii noor ka, noh, sa võid ju kõik arta. Ma liigutan see mikrofoni natuke sul. Jah, aga lähemale või? Okei. Jah, ma ütlen hausalt, et mina ei kujutaks ette ennast sellisesse senaariumisse, et ma lähen reisil ja kõik siuksed asjad juhtuvad. Aga nagu samas ma saan aru, et need asjad võivad juhtuda hästi lihtsalt ja ma ei saa öelda mööda minnes, aga nagu sa ei vali ju, kelle sa armud ja nagu noh. Aga kuidas see sinu elu mõjutanud on, et sa ei ole kunagi oma isa näinud, on see kuidagi sind mõjutanud? Kas sa tundsid noorena nagu palju huvi ka, et kes ta on, kus ta on? Ma tundsin huvi, ma ütlen ausalt, et ma kindlasti palju see asju ei mäleta, aga ma räägin, mida ma mäletan. Et mu ema on kuidagi suutnud olla mehe ja naise, ehk siis isa ja ema eest on ju mulle ja mu vennale. Et nagu selles mõttes ma ei saa öelda, et ma oleks tundnud puudust. Võibolla minusuguse inimesega mu emal oleks olnud oluliselt kergem, kui oleks olnud isa ka. Aga ma arvan, jah, et ma ei tunne puudust isa figuurist otseselt oma elus. Ainus, mis ma olen mõelnud, et mis võiks olla, on vana isa, keda mul ka pole kunagi olnud ja selles mõttes, et ma nagu olen üritanud ennast alati kõrvalt vaadata ja jälgida ja analüüsida, et ma ei taha kellegile liiga teha ja ma nagu olengi proovinud analüüsida ennast selles mõttes kõrvalt, et kasvasin ilma isata ja siis ma olengi proovinud aru saada, kas see on mind kuidagi mõjutanud ja et kas ma selle pärast mingites olukordades käitun kellegiga kuidagi, kas ma teen kellegile liiga tänu sellele või midagi siukest, et ala näiteks lähisuhetes meestega on ja et ma saan aru, et
et sellised olukorrad võivad tuua kaasa daddy issue'd, on ja, aga ma nagu tunnen, et see ei ole mulle toonud kaasa seda ja siis ma vahel mõtlengi, mis mul viga on, miks mul ei ole mingid nagu, miks mul pole mingid issue'd. No midagi sul ikka viga on. Kindlasti. Kuidas su ema nimi on, kui küsida? Mu ema nimi on Natalie. Natalie. Mm-hmm. No shout out to Natalie. Ja väga hea tööga sai siis sel juhul hakkama. Milline laps sa siis olid noorena? Et oleks vaja kahte kätt veel sinna kõrvale. No jah, ma lihtsalt arvan, et või nagu ma ütlen ausalt, et ma jah, väga vapper ema, et ta niimoodi nagu suutis mind ja mu venda suureks kasvatada ja et me oleme elus ja terved ja kõik on hästi ja me ikka veel oleme õnnelik perekond on ja aga ma arvan, et ja kus juures ma ei ole isegi probleemne pubekas olnud. Vapse. Aga ma arvan, et see tuleb sellest, et ma ei ole, et võibolla mu lapsepõlv või natukene lühikseks tänu sellele, et mu ema oli üksi, siis ta hästi palju tegi tööd, aga siis, no, ma ütlen, et ma võin liialdada ja ma ei taha kellegile haiget teha oma sõnadega, aga mingi hetk mulle tundus, et ta käis kodus ainult magamas, et ta tegi nii palju tööd ja ta suutis meile kõike vennaga provideida, aga see ilmselgelt ja alati tuleb millegi arvelt, on ju. Mm-hmm. Et ma arvan, et mu lapsepõlv ei veidikene lühikeseks, selles mõttes, et ma pidin hakkama oma väikese venna eest ka vastutama lisaks endale ja et ma ei tea, ma tunnen kuidagi, et siuke nagu klassikaline puberteet minu puhul jäi vahele, mis ei ole üldse paha selles mõttes. Ja ma olin ka hästi diskreetne muidugi, kui ma midagi korraldasin, siis nendel õhtudel mu koju ei läinud, siis oli sleepover kuskil sõbranna juures. Ja ma olen filmi õhtud. Ja et ma nagu ei tahnud talle ka siukest ebamugavust põhjustada, sest et mingil hetkel, kui mu vend ka suuremaks kasvas, siis tema oli probleemne veidikene. Siin kohal ma tervitan oma kõige lahedamat venda Reneed. Et võibolla ta oli meie mõlema eest probleemne. Selles mõttes, et see oli ka see koht, kus ma nagu tundsin, et kui mu venna natukene vasakule läks oma elus, siis et ma tundsin, et ma võtsin kuidagi isa rolli enda kanda. Jah. Aga kas sa siis proovisid nagu teda suunata teismelisena, kui tema oli teismeline ja pani jaa, rohkem hullu? Jaa, ma proovisin teda igatepidi suunata, aga noh, me kõik teame ju, et ühest kõrvast sisse ja teisest välja ja selles mõttes, et täna ma saan väga hästi aru ja ma vahel oma parimale sõbrannale, kes on minust veidikene vanem ja tal on natukene vanem tütar, et ma tuletan talle ka meelde seda, et sul ei ole mõtet suruda, et see nagu läheb ühes kõrvas sisse teisest välja, et see on tema aeg kogeda oma asju ja oma kogemusi saada ja küll ta ühel päeval tuleb ise saba jalga vahel tagasi su juurde ja ütleb, et maam, et sul oli õigus. Mm-hmm. Aga nagu jah, see puberteedi iga, seal ei ole lihtsalt midagi suruda, see ei ole sinu kontrolli all ja nagu ükskõik, kuidas ma võimlesin ja üritasin oma venda suunata, siis ma ei saa öelda, et see oli täielik fail, aga see oli siukane võibolla liigne stress siis endale. Ja siis, kui mul jõud üle ei käinud sõna otsases mõttes, siis ma vahel helistasin mõnele sõbrale, et tuleks ja aitaks, aga jah. Mis moodi siis, et tule nagu mingi vähän ära moment? ma ei ole üldse vägivalda, aga ma räägin ühe siukse põnevas seiga, mis juhtus. Mina olin siis vist juba 18 ja mu vend on must 6 aastat noorem, et juhtus selline asi, et meie kodu on alati olnud selles mõttes uksed alati sõpradele avatud, et ma ei tea, kas läbi kõigu hoov on õige sõna öelda, aga nagu ema on hästi harjunud, et minu ja mu venna sõbrad tulevad ja lähevad keegi koputa lihtsalt kõik
kõik on teretulnud ja see hetk võib-olla või nagu see olukord muutis vist mingid inimesed nii mugavaks, et üks hetk, kui mu ema kodus magas, siis võeti kapi pealt mu ema auto võtmed ja siis salaja auto ja siis mindi sellega, nagu poisid 12-13 on ju, ja siis nad läksid sellega niimoodi offroadima, et kellegile midagi ei öeldud, mina olin sellel õhtul kuskil sünnipäeval, mu ema helistas mulle ja küsis, et kus autoga läksid ja siis ma mäletan, et ma ütlesin talle, et ma läksin sünnipäeval ja ma ei läinud autoga, et ma ei oska sul öelda, kus on, aga ma sain juba aru kohe, mis oli juhtunud ja ma mäletan nii hästi, mis moodi mu vererõhk oli lihtsalt 0-200 sekundiga, ma pakkisin ennast sealt sünnipäevalt kokku ja sõitsin linna ja nagu see on kirjeldamatu lihtsalt, nagu need on need hetked, kui mul nagu keha niimoodi reageerib, et ma tunnen, et ma olen nagu mingisugune hulk roheline, nüüd ma pean minema päästma oma emad, auto on kuskil kadunud, on ju. Ja see oligi kuskil tühermaale kinni sõidetud ja siis lõpuks tuli välja, et mu vend polnud asjaga seotudki ja siis ma otsisin need poisid üles, ei olnud üldse keeruline, sest Kuressaare on nii väike, sõitsin autoga ringi ja nad kuskil tee ääres lonkisid seal pead maas ja ilmselt otsimas mingit uud seiklast. Ja siis need olidki need hetked, kus ma helistasin siis suurtele poistele, et mul on vaja nüüd noori korrale kutsuda, sest et kui mina lähen sinna, siis no keegi võtab mind tõsiselt ja kui võtavad, siis ma mõjun ilmselt nagu mingisugune kaagutav ema on ja et jah, siis ma kasutasin suuri poisse enda nagu käepikendustane ja võibolla need on need hetked, kus äkki oleks olnud isa seal rollis ja teinud neid asju on ja et ma ei tea, aga siukseid põnevaid asju on hästi palju juhtunud vennaga seoses. ma ei julgeks elu sees, kui ma 12-13 mõõneks elu sees julgend kuskilt mingi auto võtta ja minna sellega rallitama nagu never ever, ma elu sees julgend sükstesse teha. Liiga aige. 12-13 jah võibolla liiga ekstreemne, aga nad olid... Aga mis on siis need suured tüübid natuke siis nagu kloppisid need poisid või õrnalt läbi, et nagu... Ja. Aga õige, ma saan aru, aga tegelikult ma olen selle poolt nagu vahepeal tulebki nagu lapsed ongi hullud ja nad peavad hullud olema, aga vahepeal keegi peabki neile nagu näitama, et okei, see, mis te tegite, see nagu ei lähe. Kõik ei ole okei või risika. Jaa, ma olen hästi nõus ja samas ma ütlen ausalt, et ma üldse ei poolda vägivalda ja nagu täna enam absoluutselt mitte ja isegi nagu laste kasvatamist läbi vägivalla ja mingite füüsiliste šestide välja arvatud kallistused. Aga nagu ma tundsin, et sel hetkel loomulikult ma ei ole enam see inimene, aga ma nagu ei näinud lihtsalt mingit muud lahendust, sest et nad olid täiesti käsitlematud. Mm-hmm. Et ma tundsin, et nendega on vaja käituda sel hetkel. Et nagu koera poeg ja ma ei tea, hobuseid õpetatakse läbi piitsa ja präänikus, siis nagu nendega oli samamoodi. Sa ei arva, et siis peaks nagu vasta kukalt rohkem panema? Ma küll olen vasta kukalt poolt. Vahepeal peaks vasta kukalt panema. Yeah. Ma ei tea, mul on tütar ja ma nagu tunnen. Sul ei ole lapsi veel, vaata. Aga tead, kui... Kui mul lapsed tulevad, ma arvan, et ma olen täiesti tussis. Ma olen kindlasti mingi... Jaa, ma olen kindlasti... Sinna maani, kuni sul ei ole last, kõik teavad täpselt, kuidas oma lapsi kasvatama hakkavad. Siis nad ongi mul sõbrannaka, kelle pole lapsi. Aga nad on nii kindlad, kuidas nad hakkavad oma lapsi kasvatama ja nad teavad täpselt, et tuleb mingi tutistada ja laksu anda. Ja üks sõbranna on lasteaias... kasvataja ja ta nagu on pidevalt nende laste sees, aga sa ikka ei saa seda tunnet kätte enne kui sul ei ole ja ma ütlen ausalt, et kuidas iganes inimesed üritavad luua sulle oma sõnadega mingit pilti lastest
ma ei tea, kasvatamisest, sünnitusest, rasedusest, siis sul lihtsalt pole õrna aimugi ja sul ei saagi kunagi enne olema, kuni see hetk on käes, sest see on lihtsalt kirjeldamatu. Selles mõttes, et nagu langevarju hüppe, sa ei saa enne seda tunnet, kuni sa pole hüppanud. Ma võin sul ükskõik, mida seletada, mis tunned need on, aga ma lihtsalt ju vaatan ja kuulan, aga tegelikult ma ju, noh, emotsiooni ma ju ei saa. Sa ütlesid, saad algusest nii ilusesti oma selle laheda nagu mõttelaadi seletasid, meil lahtis ütlesid, et inimene peab õppima tundvama seda ise looma. Ja. See oli väga vahvasti öeldud, teda õppima taltsutama ja õppima aru saada, et mis tüüpi loom ta üldse on. Ja kuidas sina siis ise oma seda ise looma tundma õppisid nendel aastatel enne seda, kui sa ütlesid, et siis umbes 5 aastat tagasi, kui sa nii-öelda jõudsid mingisuguse kohani, kus oli vaja mingid suuremaid otsuseid vastu võtta, et kuidas elu hakkab edasi nägema. Et kuidas kirjelda oma seda elu siis, kui sa õppisid ise seda looma tundma? Mida sa tegid, kus sa käisid? Mida sa aru said? No, ma arvan, et kõige nagu rohkem ma sain aru sellest, et mis nagu olukorrad... mis nagu olukorrad siis mind niimoodi märkama sundisid ja olidki ja kasvatasid, olidki võibolla need, noh, nagu ikka mugavussoonist väljas hetked on ja ma arvan, et need hakkasid mu elus pigem varakult pihta, et ma millegi pärast ootasin hästi kangesti, et saaks 18 ja koliks välja, aga nagu ma ei ole mõelnud, et sellega kaasneb see, et ma pean hakkama nüüd iseseisvaks ja ma ei saa kogu aeg emmele helistada ja mul ei ole enam kodus süüa laua peal on ja et ma, aga jah, ühesõnaga ma kolisingi kodust välja suhteliselt varakult, läksin tööle, käisin töökõrvalt koolis ja siis ma hästi varakult kibelesin ka minema Eestist ja ma arvan, et ma vist olingi äkki 20, kui ma otsustasin, et nüüd ma lähen pikemaks ajaks ära ja siis ma läksin esimest korda siis pikemale reisile Hispaaniasse peale seda, kui ma olin pool aastat Eestis keeltekoolis hispaania keelt õppinud. Ja siis ma läksin hästi suure tuhinaga, ma teadsin, et see on täpselt õige asi, mida teha oma elus, et ma lähen Hispaaniasse, ma õpin hispaania keelt, sest et telenovelad on ju, juba mingid sõnad olid teada ja siis see tundus kõik nii lihtne, et mul oli mingi raha kogutud, ma ostan nüüd lennuki pileti, siis kus ma elama hakkan, polnud päris täpselt välja kalkuleeritud, aga siis kuidagi sel teemal olid need lapsehoidjad igas maailma nurgas hästi populaarne teema ja siis olid selleks juba igasugused erinevad kodulehed tekinud, kus sa infot saad. Ja siis ma jõudsingi ühe perekonnani, kes elas Hispaania ja Portugali piiri ääres ühes imetillukeses külas. Keegi seal perekonnast inglise keelt ei rääkinud, aga kuidagi nagu läbi siis nende mingi kontakti ma sain selle perega ühendust ja siis me leppisime kokku, et ma sõidan sinna ja elan nende juures seal pool aastat ja siis lähen sinna kohaliku kooli ja õpin edasi ja et see on keelesuhu ja siis vastutasuks õpetan siis seal poistele inglise keelt. Mm-hmm. Et neil oli siis kodusta nagu töödega abi vaja ja siis selleks olin mina, aga noh, see koormus oli hästi väike ja ma tundsin, et see on mega deal. Tulen siia ja elan teie juures ja siis paar päeva, paar tundi nädalas aitan neid inglise keelsete koduste töödega, et nad olid ise hästi nõksis õppima ka, et räägi meile, kuidas inglise keel käib on ja, et ja, niimoodi ma siis sain omale selle ööbimise, et aga ma ütlen ausalt, et kui ma mõtlen praegu selle olukorra peale, ma ei kujuta, et minu sees on mingi rakk,
või tahtmine, mis lubaks mu tütrel sama asja teha oma eluga. Miks see tundub mitte? Nii nagu läbi mõtlemata. Ma lihtsalt ostsin talvel suvalisel hetkel, ma ostsin lennuki põleti Portugali, siis need inimesed tulid mulle sinna lennujaama vastu, täiesti võõrad. Kaks meest, mingi tervist ja siis nad, aga ma ütlen, et tunne oli õige ja nagu mul ei olnud kartust üldse, mul oli lihtsalt ootus ärevus ja selles mõttes kõik nagu see pigem ja siis me sõitsime siis lennujaamast sinna külakesse, ma ütleks, et see on külakese, see on nagu Kuressaare, ta oli nii imed illuke, ma käisin õhtuti jooksmas nii, et Hispaaniast üle silla Portugali ja tagasi ja nagu ja siuke hästi külaelu oli seal ja, aga noh, ma sain seal nendega suheldud läbi siis sõnaraamatu, käisime reisisime viidikene seal koos ringi ja ma mäletan, et ma olin kaks nädalat seal olnud ja siis ma tundsin, et see oli mu elu kõige halvem otsus üldse. Ma raiskasin oma raha, ma ostsin pileti, ma kolisin täiesti tundmatusse kohta ja siis ma mäletan, et ma helistasin emale ja nutsin toru otsas, et ma tegin nii halva otsuse, ma kolisin nii suvalisse kohta, ma raiskasin kõik oma raha ära, mis ma olin kogunud ja siis ma nagu ütlen ausalt, et ma imestan, et mu ema ütles mulle, et kõik saab korda, et rahune maha ja et anna veel aega, sest et ta on ikkagi pigem see olnud, kes võibolla on hoidnud tagasi, et see nagu oli jah, siuke üllatav, aga see oli nagu esimene kogemus, kus ma tundsin, et ma olen täiesti nagu mitte miski ei ole enam minu kontrolli all ja ma olen nii veidras olukorras, et ma ei saa isegi suhelda ilma sõnaraamatuta. Ma käisin apteegis peavalu rohtu ostmas ja sõnaraamatuga igasugused sõnu nagu selgitasin, et siis ma nagu sain aru, et vau, et see kõik on nii uus ja nii teistmoodi ja mitte midagi ei ole tuttavat. Mm-hmm. Nagu kõik on nii uus. Ja mul oli siuke tulnuka tunne, sest mitte keegi ei saanud aru. Nii väikestes linnades keegi ei räägi inglise keelt. Et jah, pigem nagu need turistikohad ja siuksed rannikualad, kus sa saad siis inglise keelega hakkama. Aga mida sa ootasid sellelt kohalt? Mis oli see, mida sa ikkagi otsima läksid? See konkreetne reis siis oli mul selle, et eesmärgiga, et mul oli kinnis idee hispaania keel selgeks saada ja siis ma läksin kooli, sinna kohaliku keelte kooli õppisin hispaania keelt ja seal täpselt samamoodi õpetaja selgitas mulle, kui ma midagi aru ei saanud hispaania keeles ja ma ei saanud veel rohkem aru mitte midagi ja siis ma mõtlesin, et appi, milles ma ennast seganud olen, kuidas ma saan õppida seda keelt, kui ma seletan, et ma ei saa sellest aru, palun tee see mulle selgeks ja ta seletab seda hispaania keeles. Aga ta ei rääkinud inglise keelt või? Ta ei rääkinud. Õpeta ei rääkinud inglise keelt ja siis ma mõtlesin, et nagu kas nagu saab hullemaks veel minna ja et nagu ma lihtsalt ei näinud võimalust endal seda keelt niimoodi õppida, aga ma ikkagi käisin koolis edasi ja õppisin ise ja aga ma nagu ei tundnud mingit progressi, ma lihtsalt otsustasin, et okei, et ma siis nii kaua kuni ma siin olen, et ma siis lihtsalt olen ja õpin, kuigi ma ei tunne, et ma midagi omandan otseselt on ja et ma nagu ma ei tunnud, et ma ikkagi räägiks hispaania keelt, et ma kodus poistaga siis üritasin ka kuidagi inglise keeles suhelda ja siis niimoodi pool aastat hiljem, kui ma otsustasin, et ma nüüd tulen tagasi Eestisse suveks, siis ma tegin siukse väikese trippi enne tagasi tulekut seal Lõuna-Hispaanias ja siis täiesti ootamatult ma läksin restorani, tellisin süüa hispaania keeles ja siis oli nii äge üllatus ja moment ma ütlesin ja tellisin mingi kana asja seal
ja siis ma lihtsalt kohkusin, sest ma rääkisin hispaania keeles ja ma mõtlesin, vau, nagu see oli nii vau moment, et kuidas see võimalik on, mõju ei osanud mitte midagi. Ma nagu käisin seal kohal, aga nagu midagi ei jäänud külge, sest ma pigem olin vihane, miks sa mulle inglise keeles ei seleta, kui ma küsin su käest ja mõju ei saa mitte midagi aru. Ja siis boom, oligi mingisugused elementaarsed asjad olid tegelikult kõik selged juba ja noh, nüüd ma ei ole seda enam pikalt rääkinud, aga kui ma kuulen inimesi rääkimas, siis ma saan aru ja siis ma olen ja siis nagu nii hea tunnen, et ma ikkagi tean asju. I know stuff. Mm-hmm. Ja. See perekond oli ikka nagu selles mõttes tore seal. Hästi tore, jah. Nad olid hästi toredad, et selles mõttes, et mul ei ole mitte midagi nagu halba nende kohta öelda, et nad võtsid mind nii avasüli vastu, et kuigi ma olin ju täiesti suvaline inimene kuskilt Eestist. Ja siis see oli jah uskumatu, see oli nagu nii meant to be, see ei tundunud kuidagi võõras, aga ega selles mõttes, et ma ei tundnud otseselt, et ma olen nüüd mingis halvas või vales kohas, et isegi kui see otsus alguses tundus maailma kõige halvem otsus üldse on ja et läksin ja raiskasin kõik oma vaba raha ära, mida ilmselgelt ei olnud palju, aga nagu aga see kuidagi, see, et ma seal olin, oli nii õige. Kas sa juba ikkagi siis selles vanuses, selles ajas teadsid, et sa tahaksid just treeneriks hakata, et sport olekski see, mis oleks sinu elus nagu keskmes mõnes mõttes? Absoluutselt mitte. Jah? Jah. Et ma hästi pikalt tunnen, et ma, kuidas ma ütlen, ma ei leia kunagi õigeid sõnu. Kuidas struggle on? Välja kutsu? Struggle, ei siin nagu selles, ma saan aru, mis sa nüüd öelda, et sa nagu strugglisid. sa nagu strugglisid sellega, et leida siis seda, mida sa teha tahad või millega sa strugglisid? Jaa, nagu alates nagu koolist. Ma panen kohe Google Translate'i, me peame seda rohkem kasutama. Meil on endal ka see probleem, et noh, estonglish. See on nii kummaline lihtsalt, et ma ei ole kunagi olnud jube hea nagu sõnade sead ja selles mõttes, et mul alati unuvad lihtsalt. Võitlema, heitlus, ja võibolla siuke heitlus ise endaga. Ja. Heitlus. Et ma nagu ei tunnud kunagi, et ma olen nüüd, mina olen sündinud muusik või klaverimängija või ma mängin viiulit ja mul on mingi kirg millegi vastu otseselt ja ma ei tunnud seda nagu kutsumust, mitte millegi suunas ja ma ütlesin, et kas ma olengi loodud mitte midagi tegema või? Kas see oli kuidagi hirmutav mõte ka või? Nagu selles mõttes, et see oli kurb, sest et mingid inimesed nii enese kindlalt rääkisid, et ma lähen seda õppima ja ma lähen seda õppima ja ma oskan nii hästi laulda ja siis üks oskab nii hästi joonistada, et nagu kuidas sa oskad nii hästi joonistada või kuidas sinu köris tuleb see hääl nii ilusasti välja ja mulle ei tule ma nii appikena, kuidas ma saatsin lauljaks saada ja kuula mu häält on ja mu käest küsitakse kogu aeg, et appi, kui kaua sa suitsetanud oled ja kus juures ma nägin isegi mingil hetkel vaeva, et ma lähen nüüd laulukoori ja ma proovin ikkagi seda laulu asja on ja ja siis seal oli esimene tund oli selline, et pandi need tüdrukud kõik rivvi ja siis pidime mingisugust jupikest laulma ja siis õpetaja kuulas siis, et meie hääli, kes kuhu nagu ritta siis läheb, et kas sa oled esimene hääl, teine ja kolmas ja siis ma hästi enese kindlalt läksin esimesse ritta ja siis me laulsime neid viisi juppikesi ja siis see õpeta kuhe katkestas, sest et mingi ebakõla see oli loomulikult mina ja siis mind saadeti teise häälde ja jälle seal oli mingi ebakõla, siis ma liikusin ainult taha poole ja siis ma sain aru, et ma ei taha olla seal kolmandas reas, et ma tunnen, et ma ei ole seal kolmandas reas, et ma ei saa siin särada niimoodi, et nagu ma saan aru, et ma ei ole laulja ja ma ei olnud ka siis, aga ma tundsin juba siis, et mul on ikkagi siuke nagu Freddie Mercury mingi potentsiaal on, et ma ei saa seal nagu tagapingi sistuda ju ometi, et sinna jäi siis see laulja karjäär, aga see ei tähenda, et ma ei laulaks enam. Muidugi, jah. On ju. Et
kuhu me jäime, mis ma nüüd sellegi, et, sa, et see oli ikkagi heitlus ise endaga, ah, et aru saada, et miks siis ei ole mitte midagi, mida sina ei taha nagu otseselt teha, mis oli sinu kutsumus. Ja ma ei tunnudki ja ma ei tunnud kutsumust ja selles mõttes, et, et see võib olla, kuidagi, kuidas ma ütlen, see võib olla oligi kannustas mind, et mine reisi siis, et, et ma nagu ei tunnud, et ma tahaksin minna ka midagi suvalist õppima ja tegema, et ja nagu reisimise mõte meeldis mulle väga ja siis peale Hispaaniat ma tulingi tagasi Eestisse suveks ja mõtlesin, et, et ma siis hängin siin ja käin tööl ja teenin jälle raha ja siis plaan oli tagasi Hispaaniasse kolida. Aga, aga siis üks sõbranna, sõbranna siis avaldas soovi taga, ka minuga koos tulla ja siis sellest Hispaaniast sai hästi kiiresti USA ja siis läksime ja tegime seal asju. Aga, aga tagasi tulles selle treeneri töö juurde, siis... Ärme tule tagasi treeneri juurde. Jääme korraks Ameerikasse. Ja, okay, et sa ei läinud siin ainult nagu mingi nädalaks või kaheks. Jaa, see, see, selles mõttes, et see, see otsus sai hästi eksprompt, et Hispaanias saab Ameerika. Et, nagu mingi kuu on päike. Kuu on päike, see oli nii kuu on uus, päike. Uus Smilersi, Smilersi, jah. See oli Tanel. See on ja ei, nüüd ta enam ei ole, mis see seda nüüd on? Nüüd on lihtsalt Tanel Padar või? Muidugi. Ah, okei. Okay. Aga enam nagu mingi bändi nime ei ole. Jah. Vist mitte, jah. Lihtsalt Tanel Padar. No ühesõnaga, see on mingi uus, täpselt uus laulu pealkiri. Hispaania on Ameerika või Ameerika Hispaania. Ja ma olin Eestis, ma käisin tööl see suvi ja siis ma mäletan, et ma läksin elus esimest korda õlle Summerile ja siis keset seda melu mu telefon helises ja siis sõbranna, kellega ma pidin siis Hispaaniasse tegelikult sügisel minema, helistas ja ütles, et kuule, et siin on mingid lennuki piletid 550 eurot Ameerikasse. Ja siis ma olin mingi nii, et okei, okay, et nii huvitav nagu kannapööre, aga why not on ja, et see, see oli niimoodi, et see lennuki pilet sisaldas siis viit sihtkohta oli Eestist Madriidi, siis oli New York, Chicago ja siis samad pidi vist tagasi, et oligi just kui viis või midagi siukest. Ja, ja siis, siis ma läksin, kõigepealt ta küsis, et kuidas tundub on ja 550 eurot ja et lähme ja siis, siis ma ütlesin talle, et või, et osta ära see pilet ja lähme. Ma isegi ei mõelnud kaugemale, mis saama hakkab, kuidas me lähme, kas peaks emale ütlema, ma olin lihtsalt mingi, et let's go. Ja siis ainus mõte oli, et nii kaua kuni see kuupäev siis kohale jõuab, et siis teenime raha ja lähme sinna ja siis leiame töö mingisuguse, teenime veel raha ja siis elame ja hängime ja nagu avastame Ameerikat. Ja see tundub jälle nii kummaline, mis sul mõttes oli, see oli 21, oled sa normaalne, kui praegu keegi ütleks mulle, et, et lähen hüppan lennuki peale siit sinna, mida sa tegema hakkad, ma ei tea, kes siin seal ees ootab, mitte keegi, siis ma ütleks, et see on, see on nagu jabur, aga samas ma ikkagi nagu utsitaks minna selles mõttes. Ma arvan, mõttes. Et see on just asi, mida 20-sed peavadki tegema. Jaa. See on, võt, USA's on see käppi ja rästi või UK's ka vist väga nagu, noh, see on hästi normaalne, et sa näiteks lõpetad gümnaasium ära ja sa aasta aega see on mega normaalne, ringi. Täpselt. Sa ei tea ju noorene sitte, kui sa olen maailma näinud, et see lihtsalt mulle tundub, et see annab nii palju mingid perspektiive, elamusi ja noorena peaksidki trippima. Sa kui, pead, ja? Aga ma mõtlengi seda, et, et nagu nüüd kõik selle läbi teinuna ma nagu mõtlen seda, et vau, kui palju on igasugused ohtusid ka seal ja võibolla mul on nii mom brain juba, et ja see on nagu, mom brain, see ja, on et ma nagu mõtlen, et vau, kui ohtlik et nagu kui ma peaksin soneed laskma kuhugi minna, siis ma ei tea, ma vist paneks talle jälgimist saad, ma kõige au sõna igaks juhuks, mina ja tee no ja mingi turbasaatjad ka, kes nagu sala jälitavad kogu aeg teda ja nagu kaitsevad kui midagi just tulema.
Ja ma nagu tahaks, et ta saaks kogeda kõike seda, sest ma tunnen, et ma olen täna see, kes ma olen, sest et ma tegin neid asju, mida ma tegin ja need olukorrad ja kõik asjad ja neid poleks ju juhtunud, kui ma oleksin, ma ei tea, jäänud Saaremaale või siia ja selles mõttes, et ma ikkagi läksin, sest et see mingisugune sisemine rändaja dikteeris, kuigi nagu, noh, Ja, ma ütlen, et mugavust see on nagu pole muust kunagi võitu saanud selles mõttes. Nice. Aga mis te tegite seal Ameerikas ikkagist? Kauaks te jäite siis sinna? Või kauaks sina jäid? Lõppkokku võttes me olime seal kokku umbes vist 3 aastat. Et me läksime siis selle esimese piletiga New Yorki, siis seal oli meil plaanis olla 2 nädalat. Siis ma mõtlesin, et nii huvitav, et me lähme New Yorki, meil pole isegi aimu, kuhu me lähme. Ma ei vaadanud mingisuguseid hotelle, me mõtlesime lihtsalt, et lähme kohale ja siis vaatame ja teeme spontaanselt kõike. Siis ma mõtlesin, et nagu veits tahaks ikkagi teada, mis seal toimub ja et äkki oleks hea mõte, kui Facebookis otsida mingisuguseid eestlaseid, kes seal juba elavad ja on. Ja siis ma leidsingi sellise gruppi. Et eestlased New Yorkis või midagi siukast ja siis ma tegin sinna hästi naiivse postituse umbes, et me tuleme ja kes tahab meie ööma ja pakkuda siin ma olen ja et ja kus juures inimesed reageerisid selles võttes, et kindlalt oli neid, kes me ütlesid, et ta või mingid järgmised tuulepead ja, aga mingisugused toredad inimesed ikkagi reageerisid ja hästi nagu entusiastlikult pakkusid meile enda juures voodikohta, see ei olnud mitte midagi suurt, aga see ikkagi oli voodikoht ja selles mõttes, et nagu selline soojus, see oli nii äge, sest et ma ise pakun inimestele sama nagu asja ja samat tunnet, et me läksime sinna ja peale seda USA kogemust ma tegin endale ka sellise konto nagu couchsurfing, et suvalised inimesed tulid ja hängisid ja läksid ja mul oli hästi hea meel. Aga jah, siis olime siis 2 nädalat seal need kohalikud noormehed näitasid lihtsalt nagu kõike, mis seal näha olime, uisutasime rulluiskudega läbi Manhattani, see oli imeline lihtsalt, me ei käinud seda Statue of Libertyt vaatamast seal, kus kõik ülejäänud inimesed järjekorras seisid, vaid me sõitsime kaatriga ümber ringi seal ja nagu see tundus nagu mingisugune filmissenaarium, mis on tõesti juhtus ja see oli nii äge ja nagu see kõik oli nii meant to be ja see juhtus, sest et nagu me lasime sellel juhtuda ja meil ei olnud mingid eelarvamusi, mitte millegi suhtes ja nagu ootusi selles mõttes, et see kõik lihtsalt tuli ja me läksime kõige kaasa ja siis 2 toredat nädalat New Yorkis sai läbi, siis me lendasime edasi Chicagosse ja muu sõbranna, kellega ma koos siis reisisin, oli eelneval aastal kunagi käinud USA's raamatud müümas ja talle jäi kuidagi hea tunne sisse ja siis tal jäid Chicagosse mingisugused tuttavad maha ja siis et Chicagos siis maandudes me saime nendega kokku ja siis meil oli hästi suur plaan, et nii, et me ostame siit nüüd mingi auto omale et me lähme LA'sse, me jääme sinna elama mõneks ajaks, me otsime omale mingit töö. Aga see oli nagu mingi unistus kuskil taga kukles ka, et äkki sa kohtad mingit lahedat Enricot seal LA's, kes on muusikaprodutsent ja majan Hollywood Boulevardil. Ei olnud, miks õnneks? Nagu appi, kui pettunud ma oleksin siis olnud selles reisis, aga selles mõttes, et ei üldse nagu ei oodanud midagi ega kedagi, vaid nagu hullult ootasime pigem seda seiklust, sest et meil oligi nagu see kõlab nii naiivselt, et ostame auto siit, sõidame kuskil LA'sse ja siis hakkab elu pihta, on ju. Me ostsimegi omale auto Chicago kuskil kõrval osa riigist, siis mu sõbranna siis selle kohaliku tuttavaga, kes õnneks oli
hästi sobivalt õlinepp, et ta teadis täpselt autodest kõike. Ja, ja siis ostsime vist omale kas äkki 500 dollariga auto esimese. Ja millel ei olnud aknaklaasi, aga selle enneks sai hästi kiirelt korda. Ja siis tead, meil ei olnud vahendeid GPS, minu mõelest siis telefonides ei olnud ka sellist asja veel, et, et sul juhatab teed. Ja tead, mis me tegime, me printisime Googlist välja, Google Mapsist teekonna, Chicagost, LA-se. Mitte, et see oleks nüüd mingi hullult käänuline ja keeruline, aga neid lehekülgi oli meeletult, mis seal välja tuli. On, ja selles mõttes, et, et see, see kõlab praegu jälle nii kummaliselt, et ma printisin mingid teejuhised Googlist välja. Me sõitsime ühest USA rannikust teise ja siis... ja siis kohalikega jutustades me saime aru, et me ei saa endale LA-d lubada. Seal on nii kallis kõik elu selles mõttes, et noh, kui me räägime näiteks rentidest, on ju, et, et need on seletamatult kallid, et, et nad tegid meile ettepanekut, äkki te tahate ikkagi Las Vegasesse minna ja jääda. See ei olnud üldse idee ja plaan meil, aga ta oli hästi mugavalt tee peal enne LA-d. Ja siis, siis me jõudsime sinna ja täiesti nagu täiesti no, seletamatul mõel, võibolla sellel on mingi loogiline seletus, ma lihtsalt ei ole uurinud ja ma ei tea, aga seal oli elu oluliselt soodsam, mis puudutas siis rentida korterit ja sellist asja. Ja siis ma mäletan, et kui me jõudsime sinna linna, ja siis me lihtsalt sõitsime ringi ratast, sest et nagu see oli nii kirev ja see, see tundus nii ebareaalne kõik, et me sõitsime lihtsalt edasi tagasi, mõlemad vahepeal vahetasime, üks oli roolis, teine oli roolis, et saaks aknast välja vaadata. Ja see, see oli lihtsalt täielik Disneyland ja siis, me jäimegi sinna ja siis hakkasime siis kohaliku eluga tutvust tegema ja siis... olime lõpuks kokku 3 kuud seal, kuni siis raha otsa sai. ja selles mõttes, et see viisa vabadus ka kestab ju 90 päeva. ja siis me mõtlesime, et mida me siis teeme nüüd edasi. Et, et Eestis sa nagu ei taha tagasi minna. et mis nagu võimalused on. Ja minu siis... Ja, kiptu, ma olen toon klaasi endale. Ja siis sõitsime tagasi Chicagosse. Ma vahepeal võtsin ühendust oma ristiemaga, kes elas Iirimaal Dublinis ja siis nagu mõtlesime, mis on potentsiaalsed kohad Euroopas, kus lühikese ajaga oleks võimalikult palju võimalust teenida, et tagasi kiiresti tulla. Ja siis me läksimegi mu ristiema juurde Dublinisse 8 kuuks. Hästi kiirelt printisime CV-id välja ja ootasime kohe laiali ja sama päeva õhtuks oli meil mõlemal juba töö olemas. Ja siis, siis elasime ja olime siis seal. Oota, mis tööd tegite siis seal? Me otsisimegi ettekandja tööd, et oleks palk ja et oleks joodraha võimalus, et nagu võimalikult palju siis raha kõrvale panna. Ja siis 2 kuud niimoodi Dublinis siis elasime ja olime hästi nagu selles mõttes koledal ajal, et oligi vist jaanuar-veebruar minu mõelest. Et ma ei saa öelda, et mul oleks mingid imelised mälestused Iirimast, aga see selleks. Siis korra veel tulime Eestisse tagasi perekonnale külla ja siis teatasime ja sõitsime tagasi USA-sse. Sest et selle ajaga siis, kui me seal olime olnud eelnevalt, meil olid tekinud kohalikud tutvused ja tuttavad, kes pakkusid meile siukest erinevat tööd, et kui te tagasi tulete, et siis te saate siin nagu teenida ka, et elad, et ei pea käima edasi tagasi on ju ja see edasi tagasi käimine ei ole ka selles mõttes jätkusuutlik, et ühel hetkel sul võibolla seal tollist öeldakse, et kuugi sa ei lähe, on ju. Nii et siis me mõtlesimegi, et oi, lähme tagasi
Ja siis ühel hetke, siis hakkasime seal, meie esimene töökoht vist oli selline asi nagu car detailing, ehk siis me pesime autosid. Vegasesse läksite siis tagasi või? Jah, ja, mm-hmm. Vegasesse sõitsime tagasi, sest et see jättis nii sügava mulle endast ja ilmselgelt need olid need mingid peod ja see, et igapäev on reede ja kõik see mm-hmm. on ja mis mm-hmm. ma arvan, et võlus. Ja kõik need hästi põnevad ja lahedad inimesed, kes seal olid ja see, noh, et ongi igapäev oli reed, igapäev oli seiklus ja nagu... No, ma mõtlesin, et kolm aastat siit üldse kusas olla, mõtlen, et nagu viisaad ja asjad. Need ei olnud ja seda ei tekkinud ja me lasime, nii põha sõna, me lasime üle, aga me lihtsalt ei läinud enam tagasi Euroopasse. Ma mõtlesin, et siis, kui sa nagu, aga lõpuks, kui sa minna tahad Euroopasse, siis ei teki probleeme, kui sa tahad nüüd välja lennata. Ei, väga hea meelega lastaks immigrandid välja. Lastaks välja. Siis see lihtsalt ei saa enam, on ju? Just kui, on ju. Et ma tulin siis tagasi ühel hetkel ja siis nagu oli see hirm, sest et mingid jutud olid, et kui sa oled niimoodi üle ja rikud seda viisa vabadust, mm-hmm. et siis ei saa enam tagasi ja... Ja siis ma mõtlesin, et okei, ma võtan selle riski, et maailm on nii suur ja ma ei peagi minema sinna, ma juba sain korralikult seda USA, on ju. Ja, aga ma ikkagi mingid aastad hiljem läksin tagasi ja ei olnud mingid probleemi oh, wow. piiri peal. Mis sellest kolmest aastast, nagu, mis sa tunned, mis kõige rohkem muutus siin elus ja mida sa õppisid kõige rohkem sellest ajast? Miks sa võiksid öelda, et võibolla see aeg oli oluline sinu jaoks? Jällegi see, et ma olin nii eemal oma perekonnast ja nagu... Ma nagu saingi aru, et ma saangi ainult ise endale loota ja see nagu ühel hetkel tundus, et nii kurb, et ainult ise endale saab loota, et nagu kuidas niimoodi elus hakkama saab, et sa saad ainult ise endale loota, on ju. Aga siis see nagu sai seal kuidagi nii selgeks ja ma nagu tunnen, et ma kasvasin suureks seal, sest et ma olin nii ekstreemses keskkonnas, kui vähegi olla sai ja selles mõttes, et ja ma nagu olin ise enda aja ja elu boss ja keegi ei vaadanud mind ja nagu keegi ei dikteerinud, kuidas midagi teha ja siis ma nagu saingi aru, et ma ise loon nagu oma elu ja seda kõike, mida ma teen ja kus ma olen ja kellega ma olen ja nagu ma, ja kus juures see nagu hetk, kui ma seal USA's olin, ma mäletan, ma mõtlesin, et nii uskumatu, kuidas ma nagu arvasin, et ma enne USA'sse minekut, et ma arvasin, et ma olen hästi enesekindel inimene ja ma tean täpselt, kuidas asjad käivad ja nagu hästi vankumatult enesekindel on. Ja siis ma sain aru, et see polnud haisugi enesekindlast, et see oli siuke nagu illusioon, mis ma olin ise endale tekitanud, mitte et see polegi illusioon, kindlasti ongi, aga nagu ma arvan, et selle nagu selle kolme aastaga ma sain nii nagu korraliku siukse baasi ise endale, mis kuidagi tegi mind siukseks nagu vankumatuks, et noh, jah, ma arvan, jah, see baas võibolla ongi hea, et hea sõna, et sealt nagu siis ma tundsin, et okei, okay, et nüüd ma nagu teadlikult arenen ja nagu, ja ma oskagi seletada, et kas need kolm aastat ka aitasid sul natukse rohkem leida selgust selle osas, et mis võiks siis see sinu kutsumus olla või mis sa võiksid selle eluga peale hakata edasi pikemas plaanis? ei olnud absoluutselt selgust, mida ma tegema hakkan ja mida ma teha tahan, sest et ilmselgelt ma ei taha autos pesta. Aga mis sa veel, mind iga nii huvitav, nagu mis te seal ka veel nagu tegite? Aga nagu see kolm aastat on nii pikka aeg, et nagu kas seal, mis te tegite erinevaid asju ja mis olid mingid seal nagu mingid suksed suurimad nagu väljakutsed? Tead, seda kus juures küsiti kogu aeg ja just ameeriklased, kes käisid nädalavahetuselt ja Las Vegases, et mida te teete siin nii kaua, et siin ei kannata olla üle kolme päeva ja kuidas ja nagu
mis teil viga on, et vaadake seda elu siin on, et siin on ainult iga päev on reede ja pidu ja kuidas te elus olete veel, aga nagu see, ma saan aru, et see nagu mis illusioon inimestele loodud ongi, et Las Vegas on nagu mingi suurte inimeste Disneyland ja seal ainult pidu ongi on, ja. Aga näiteks ma leidsin enda jaoks seal klassikalise boksi, mind hakkas hullult see huvitama on, ja siis ma nagu tundsimegi, et mingil hetkel, et selle nagu peorõngi pealt on vaja nüüd maha tulla, et hakkaks mingid normaalsed elusi ja kõrvale tekitama ja siis trend tundus nagu hästi loogiline osa üks on ju. Ja siis ma leidsime ja, klassikalise boksi, otsisime kodule võimalikult läheda saali, kus siis käia on ju. Ja siis sattusime siis ühte saali ja väga meeldis ja seal... Me olime seal saalis vist kaks ainsat valget inimest, et see oli hästi nagu lahe kogemus selles mõttes, et kõik olid mehed ja võtsid meid loomulikult hästi avasili vastu. et seal nagu jääd, see nagu huvi oli hästi suur ja nagu nii, ma olin ise enda hästi üllatunud, et ma ei olnud seda enne kogenud, et ma suudan nagu nii järjepidev milleski olla, mis mulle meeldib, et nagu religioosselt ikka käisime seal kohal niimoodi ja tegime trenni ära ja mis suhtud ikkagi nagu meestesse ja sama vägevad nagu mehed, et sama trenni nagu mehed ja nagu kuidagi hästi mõnus oli. Ja, teenisite ja, välja selle respekti. Ja ma ei võibolla tõesti. Ja siis, sellest siis sai see nagu boksi huvi alguse ja võibolla uuesti siis trenniga seonduv on ju, et samal ajal siis tööd ma tegin, mul sõbranna tegi ühes kaubanduskeskuses jukast müüja tööd ja siis ühel hetkel ma ise tegin seda sama umbes poole kohaga ja siis läbi tutvuste ja õigel ajal õiges kohas ma siis ühel hetkel töötasin Bellagio kasiinos punasel vaibal ja pildistasin kuulsusi täiesti nagu täiesti out of the blue ja nagu nii hull kannapööre selles mõttes, et ma ei ole kunagi õppinud fotograaf. Ma ei olnud isegi kunagi profikaamera käes hoidnud, aga lihtsalt õigel ajal ja õiges kohas ja see inimene, kes mulle seda pakkus, teadis, et me otsime tööd. Ja tal oli siis paras jagu mingi fotograaf hästi eksprompt alt ära hüpanud ja siis võibolla ta mõtles, et ta siis kiirelt pakub mulle seda, sest et tal polnud ilmselt mingit muud lahendust ja siis noh, mina ootasin siukest võimalust ja siis ma ütlesin talle, et tavai, kuhu ma tulema pean, siis saime Bellagios kokku ja siis ta tuli tuhises mööda minust, viskas mingi kanoni mulle kätte ja ütles, et ma ei tea, kell 10 tuleb Bruno Mars ja sa pead tegema tast pilte ja ta peab kaamerasse vaatama ja et pärast õhtul saada mulle need pildid. Ja siis ma mõtlesin, et täiesti ebareaalne, et okei, ma saan aru, et siin on on-off nuppa, pean selle tööle saama. Ma tegin pilte, kasiino on hästi hämar ja pime ja siis need olid udused ja ma ei saanud neid programme paika. Siis ma mõtlesin, et nagu see nagu kõlab juba nii halvasti, et ma nagu nägin, et mingisugune kaos hakkas nagu veerema sealt on ja aga nagu... Ma ei tea, kuidagi ma nokkisin need seaded õigeks ja siis kui mulle öeldi, et nüüd Bruno tuleb ja et sa pead tast need pildid tegema, siis appi see kõlab nii sõrb praegu, kui ma mõtlen selle peale. Ma pidin siis ennast tutvustama siis külalisele, kes meie siis kasiinos oli. Ja ta pidi mulle, ta oli kohustatud siis mulle kaamerasse vaatama, sest et vastasel juhul olid need pildid automaatselt paparazzo foto, kui inimene ei vaata kaamerasse. Ja siis
ja siis ma igaks juhuks tegin tast, ma vist tegin tast üle 200 pildi igaks juhuks, sest miski ikka õnnestub ainu. Ja nagu minu õnneks mul on alati olnud selles mõttes hea silm, et nagu see, kuidas nagu proportsioonid pildi suhtes olid nagu hästi paigas ja ma sain need pildid tehtud ja ma arvan, et ma higistasin ennast 2 kilo kergemaks selle löötul, aga ma saatsin siis need pildid õhtul edasi ja sellele naisele meeldis, et mu fotoid ütles nii, et kui sulle nagu ka meeldis, et siis töö on sinu, et siis neljapäeva, reede, laupäeva, pühapäeva õhtud, et siis käid ja pildistad külalisi on ja siis oligi nii. Keda sa nii. Kohtasid seal? Neid inimesi on nii palju, et ma ei mäleta neid nimesi peast kõik, aga ma sellel hetkel ma hakkasin neid üles kirjutama paberi peale. Üks päev ma just käisin Saaremaal ja siis ma oma vanades asjades tuhnisin ja siis ma leidsin selle nimekirja üles, see oli siuke A4 suurune, nagu 3 pikka tulpa erinevaid nimesid. Ja siis, aga ma Bruno on hästi kirevalt meeles, sest et ta oli esimene. esimene on ikka meeles. Ja siis ja, hästi täiesti uskumatu, et mina tegin seda tööd oma elus sellel ajahetkel ja ma, nagu, mulle väga meeldis see. Ja ma tegin seda siis no päris pikalt ja siis need pildid, mis ma tegin, saadeti siis iga öö peale sorteerimist edasi meediasse ja need müüdi siis meediale maha ja siis ja selline siis oli mu töö. Aga kas sa olid siis nagu selle hotelli töötaja nii-öelda? Ma nagu... töötasin ühele meelelahutus ettevõttele, kes siis haldas hästi enamus klubisid ja restorane Las Vegas ja kasiinodes. Et oli küll kasiino, aga seal sees olid erinevad ööklubid, restoranid ja siis suur ettevõtte siis haldas nagu neid klubis ja, mm-hmm. ja asju ja siis neil oli oma fotograafide siis kamp, kellel igal ühel oli siis oma nagu see kasiino ja siis mina töötasingi siis Bellagios 4 õhtul nädalas ja mul oli siis kohustus alati hästi viks ja viisakas välja näha ja kingad ja kleit ja pintsak ja ma pidin alati ennast külalisele ennem tutvustama, et nüüd mul on vaja see pilt teha ja aga olid... miks need nagu kas need külalised siis nagu nad juba et, nagu kutsutud siis sinna. Ja, nagu, kasiinosse. Aga nagu mm-hmm. nad selle kutse peale nad tulid ja siis sa olidki nagu selle esindaja nii-öelda, et nagu okei, okay, et nagu welcome ja nüüd nagu no, et teeme pilti. Ja. Et mitte, et no, et no saad... ma arvan, et võibolla see nende visiit võis isegi olla kinni makstud selles mõttes, et nad on ikkagi superstaarid. Et kinni makstud selles mõttes, et nii palju valikuid on ju seal, sa võid kus iganes peatuda. Ja, mm-hmm. Aga et sa tuled just meie siia kasiinosse, see on meie restoranis ja pärast lähed meie ööklubisse, et ma arvan, et see kõik oli kinni makstud, aga siis seal juures olidki need nüansid, et fotograaf teeb siis mm-hmm. need pildid ja siis meie saame neid avaldada, näidata, et sa käisid ja olid mm-hmm. siin on ju. Ja siis kui mu siis töökohustuste hulka oli kuulus ka see, et kui ma need punase vaiba fotot seal temast ära tegin, siis edasi ma pidin paariks tunniks minema ööklubisse, siis seal inimestest ja mingist melust ka veel mõned pildid tegema ja siis alati oli seal veel igasuguseid kuulsusi ja inimesed. Räägi nagu, ütle seda, mis tunne oli reaalselt nagu siis pole alguse poole, lihtsalt mingi noh, superstaarile ennast tutvusta temaga nagu korra suhelda. Mulle tundub just see hetse kõige lahed, et algus mingi Joo, ma olen Maren Marlen ja sa oled Bruno Mars, no kuidas läheb? Nagu, mis see emotsioon oli? Ma saan nii hästi aru, et see tundub nii sõrr. Ma isegi vahel mõtlen, mida ma räägin, kas see päriselt juhtus. Sest et mul on tunne, et ma valetan, sest et ma mäletan nii hästi seda tunnet, et kui nagu... Kuidas see nagu siukene olukord, kus ma siis olin ja mida ma tegin, see tundus nii kätte saamatu asi, et mis mõttes sa lähed ja ma ei tea, tutvustad ennast Bruno Marsile, ütled, et mul on sest pilti vaja vaata kaamerasse. Ma ei siia. See tundus lihtsalt nii kummaline asi ja see tundus nii kaua, kuni ma siis ei olnud tutvunud mingisuguste kuulsustega, et nagu ma saan aru, et nad on olemas, aga nagu
see on nii naljakas, mis moodi, kui nad nagu on nii kättesaamatus kauguses sinust on ja et see nagu ei tundugi reaalne, et ma nüüd lähen ja hängin on ja nendega ja nagu katsun ja nad on päris ja see, nad tundusid kuidagi superhumanid mingil hetkel elus on ja siis, aga see oli kuidagi nii normaalne, ma nagu pigem kartsin seda hoopis, et ma ei saa oma töö ülesannetega hakkama, sest et mind ikkagi kogu aeg jälgid kaameratest, et noh, reaalselt Las Vegase kaamerad loevad su silma munasid isegi on ja et ma olin kogu aeg nii jälgitud ja pidin olema telefonidel kogu aeg kätte saada või isegi kui ma seal ööklubis hiljem pildistasin, siis ma sain ülemustalt mingit sõnumid, et mine sinna, seal lauas on see ja sa pead tast pildi tegema, mis nagu oli jälle juba siukene nagu ebamugav asi minu jaoks, et ma ei kartnud nagu selle kuulsusega kohtumist, enda tutvustamist, vaid ma nagu kartsin seda, et kas ma saan tal üldse lähedale pildi teha, seal on alati mingit turvamehed, ma pean neile seletama, miks ma olen siin ja et ma ei ole mingi suvaline keegi, kes tahab lihtsalt mingit pilti teha. See oli mingi paparazzi. Ja nagu ongi esimene barjäär olid juba mingisugused turvamehed, et neile selgeks teha. Ja siis... Sa olid juba boksi tiksa, et seal kohal on. Boksi tiksa. Aga sa boksides kohtusid ka mõnda kuulsust. Ühte väga spetsiifilist kuulsust. Jaa, aga tead, ma kusjuures selle sama nagu fotograafe töö nagu kaudu, siis ma tutvusin Floyd Mayweatheriga ja sest ta elas Las Vegases ja ta käis iga pühapäev seal Bellagio kasiinos meie ööklubis siis. Selle nimi oli The Bank tol hetkel ja ta käis seal iga pühapäev selja kott sula raha täis turvamehed kaasas. Ja ta sel hetkel ta, võibolla isegi praegu ma ei oska öelda, aga ta parim sõber oli 50 cent, nii enda oli kogu aeg siis koos seal. Ja no ma ütlen, et sellest nagu jäigi mulle see nagu turvameeste trauma, et ta turvamehed olid hästi agressiivsed ja sellised suured kapid, kes hoidsid mind hästi nagu eemale, et nagu hoia eemale, mida sa oma kaameraga vibutad sinna. Ja siis ja mulle tulid ranged sõnumid, et sa pead saama taas pildi ja ta peab vaatama sulle kaamerasse, et ükskõik mis hinnaga sa selle saad, aga sa pead selle pildi tegema, nii et nagu ma olin lihtsalt missioonil. Mind ei huvitanud isegi, et see on Floyd ja 50 cent seal, vaid see nagu pilt nendaga oligi võibolla kõige ekstreemsem, et ma saan seal turvameestest läbi, nad olid keskendunud minu mitte aru saamisele ja need isegi ei huvitanud, mis mul öelda oli. Nii siis ma mäletan, et ma läksin ja lähenesin teiselt poolt redult kuskilt, sest et nad olid seal kuskil püsti tiimanite peal ja ma nägin, et kui ma lähen ringiga redult, et siis ma saan neile lähema, siis ma koputasin 50 sendile selja peale, et kuule, mul on vaja see pilt kätte saada teist, et nagu palun ärge tehke seda mu jaoks veel keerulisemaks. Ja siis 50 oli hästi sõbralik ja tore, ta oli mingi nii, et vahi, teeme pildi ära. Kohe proo. Ja siis... My main man. Ja ta oli hästi, ma ütlen, et üllatavalt sõbralik ja nagu... Pigem oli Floyd see, kes oli hästi siuke ülbe alguses. Et siis ta ütleski Floydile, kuule, et tal on vaja meist pilti teha, et teeme ära selle pildi ja ma sain selle pildi kätte, see oli meeletu kergendus ja nagu pärast seda kuidagi läks hästi nagu libedalt kõik need asjad ja hästi nagu hästi põnev töö oli, aga kus juures Floydi ja 50-ga ma veel hiljem puutusin hästi palju kokku läbi siis Mike Tysoni, et temaga ma kohtusin seal boksi saalis. Siis, kuidas sa kohtusid siis temaga? Nagu ma mainisin, siis ma käisin boksimas, see oli klassikalise boksi saal ja siis seal treenis üks kergkaalu maailmameister tol hetkel ja siis ta oli selle mehe mentoriks. Ja siis kuna me ka seal saalis olime,
ja ilmselgelt me olime korralik kontrast seal on ja et siis neil oli nagu endal ka huvi, et kes te olete, mis te siin teete ja et nagu hästi lihtne oli jutule saada. Mike Tysonil. Ja meiega. See on see kõlab jälle nii, et nii, jää okay. Võit on ja. Aga seal saalis me tutvusime ja siis ta oli seal oma manageriga ja nad olid, noh, ta on ka väga siukane, ma ütleks, et sel hetkel, kui mina taga tutvusin, ta oli väga humble ja hästi sõbralik ja nii tore inimene, et ma ütleks, et eelnevalt nagu pigem on jäänud mulle, et ta on keegi, kes närib kõrvu peast ära ja agressiivne mingi tüüp on ja, aga täiesti vastupidi, ta oli hästi soe ja hästi tore inimene ja siis kuidagi ta me vahetasime kontakte, siis ta see manager, kes tol hetkel oli, ta oli ka hästi, hästi siis entusiastlik, et meiega nagu edasi suhelda. Ja kas sellepärast, et olite väga kaunid naised? Ma tahaks öelda, et ma nagu polnud selle tahaks öelda ei, aga nagu samas kui realist olla. Aga ma nagu mõtlengi seda, et ma arvan, et see nagu, mis neid ka kõitis, oligi see, et mingisugused Põhja-Euroopa tšikid. Noh, see on ikka väga võõras neile. No. Jah, täpselt. See on täiesti. No, see on nagu tulnukas mõnes mõttes, nagu heas mõttes. Ja ma saangi aru, et see nagu huvi oligi vastastikune ja absoluutselt mitte midagi romantilist. Vähemalt meie poolt mitte. Ja ma nagu ei tunnud ka sealt poolt seda, et kindlasti nagu ma arvan, et see on esimene mõte, mis tekib. Mustad mehed ja siis valged naised. Ja. Et see ja, kõlab hästi klišeelt, aga ei olnud mitte midagi sellist. Et sealt sai siis siuke nagu meie sõprus, kui võib nii öelda alguse. et me suhtlesime edasi pigem nagu läbi tema manageri, kui me ala kuskil midagi kukku saime on ja, aga siis nad hakkasid meid igale poole erinevatesse projektidesse kutsuma, et ühel hetkel 50 Cent tegi mingisuguse energia joogi shoti ja siis tal filmiti sellele siis video, reklaam video ja siis seal oli ka Mike Tyson ja seal oli Floyd Mayweather ja 50 ise ja siis meie ja siis tegime kas seda on YouTube'is üleval ka või? On küll oh my god on küll ma võin sisse trükkida näidata sulle või siis pärast saata ja siis ja tema kaudu me siis sattusime hästi nagu põnevatesse erinevatesse projektidesse ja muusikavideodesse loomulikult. Ja siis suhtlesime ja see kõik oli nagu sellesti tore ja nagu noh, tänaseks loomulikult seda suhtlust enam ei ole, aga sellel hetkel, kui me seal elasime ja olime, siis ma mäletan, et me võtsime endale ühel hetkel kesklinna kolme toalise korteri ja see oli täiesti tühi ilma ühegi mööbli esemeta. Ja siis ma ühel päeval ma mäletan, et Mike Tyson tuli meile külla. tuli meile külla ja istusime ja suitsatasime suitsatasime sohu meie möbleerimata korteri vaiba peal ja see oli mega äge ja see nagu see kõlab jällegi hästi uskumatult täna, sest et nagu excuse me, siuke elu ei ole võimalik elada, aga see tuli nii loomulikult seal, sest et seal nagu siuksed asjad juhtusid igal sammul sinuga. Võibolla see oli nii meant to be meile, ma ei oska öelda seda, aga see kuidagi oli nii normaalne seal, et kõik need asjad, kõik need mingid muusikavideod ja mis iganes asjad, need olid nagu nii mööda minnes ja need ei tundunud, et mingisugune big deal oleks, et oled siin, ma ei tea, mingis muusikavideos on ja et see kuidagi oli kõik hästi normaalne ja nagu ma arvan, et see, et me nagu olime nii tuntavalt
teistsugused mm-hmm. alates meie nagu riietusest, millest hästi paljud nagu ütlesid, et nad saiki aru, et me ei ole kohalikud juba meie riiet järgi on ja ma ei tea, kuidas võimalik on, aga nagu siis ma arvan, et inimestel oli nagu huvi meie vastu ka, võibolla sellepärast me nagu sattusime nii nagu ekstreemsetesse olukordadesse, et ja noh, see paratamatult on koht, kus hästi palju põnevaid inimesi elab, et seal polnud nagu väga keeruline need otsa komistada. Aga kas te siis vahepeal nagu mõtlesitegi, et okei, et nagu noh, et see ongi nüüd nagu meie elu, et noh, ongi mingi Mike Tyson siin ja 50 seal, et noh, et nüüd on nagu vana vass ja nüüd me olemegi nagu, et noh, siit saab ainult nagu noh, minna nüüd nagu üles ja võiks arvata jällegi, et nagu, et ei tea, mis siis nüüd ees ootab, on ja kõik, et mihib võimalustama ja vau, on ja, aga nagu kas seda mõtet ei olnud, et nagu nüüd kuidagi ma ei tea, seda olukorda enda kasuks ära kasutada või mingid kontakte või midagi siukest. Absoluutselt me elasime oma hästi lihtsat elu ikka edasi. Me ütleme siis nii, et kohalike jaoks see, et sa elad mingis kesklinna üürikorteris, näitab, et sa oled, et kus ma ütlen siis, et sa oled siuke pigem vaene inimene, kes elab siis palgapäevast palgapäevani, sest et ütleme siis kõik jõukad ja rikkad inimesed elavad ikkagi linna ääres, suurtes majades, villades, kus iganes on ja mm-hmm. et see, et meie elasime seal niimoodi pigem oli jah, sellepärast, et me olime ikkagi on a budget ja nagu ei olnud kedagi, kes meie eest midagi maksaks kinni on ja et ja me otsustasimegi, et me tahamegi ja meile meeldis see lihtne elu, et me maksame oma rendi ise, mis ei olnud ka absoluutselt kõrge ja nagu, aga et meil on see kõik võimalus, et suhelda need ägedate inimestega, me teeme oma lihtsat tööd, üks meist on seal kaubanduskeskuses müüja müüb mingisuguseid püksi vöö bandlaid on ja mina töötasin siis ühel hetkel ka poole kohaga seal ja siis ülejäänud osa nädalast ma tegin siis seda fotograafia tööd ja see kõik oli juba nii piisavalt hea, et ma nagu polnud nagu mingit ahvatlust, et loomulikult neid oli nagu ahvatlusi, aga need ei pakkunud pinget absoluutselt, ma nagu ma julgen öelda, et ma tutvusin Las Vegases, ma arvan, selle nagu linna suurimate pimpidega ja nagu mis ettepanekuid sealt tuli nagu see... No mis ettepanekuid tuli? Jaa, nagu too mingi lihtsalt real life lihtsalt nagu mingi näide mingist ettepanekust, kus olid nagu mingi common päriselt. Ja, aga nagu selles mõttes, et midagi sa pahaks ka panna, et kui sa oled ikkagi pimp, siis sa näed meid raha numbreid ja kui nagu, kui nad nagu meid nägid, siis noh, üldiselt me nagu tutvusime kuskil peol on ja me käisime loomulikult ka igal pool ja me olime nagu igal pool, kus parasi kui kõige kuumemad peod olid see sellepärast, et need olid siis mu, ütleme, mu töökoha benefitsid, et kuna nad kõik haldasid, siis sinu ajal tööd ja saad igal poole on ja eelis järjekorras veel ja millegest maks ma ei pidanud ja tegelikult mega nice ja siis ja siis ühel nagu peol ma mäletan, et me tutvusime ühe meeste rahvaga, kes noh, ta oli hästi äge ja selles mõttes, et me vahetasime kontaktid ja ma ei kujutanud ette, et ta pimp on sel hetkel on ja et me saime siis mingil suvalisel päeval kokku peo väliselt ja siis ta nagu näitas, kus ta elab, kuidas ta elab ja siis ma mäletan, et me hängisime tema juures, ta majas, mis nagu reaalselt see on kirjeldamatu, mis moodi inimesed elavad, aga siis ma mäletan, et me istusime ta taga hoovis ja siis ta nagu rääkis, mida ta teeb ja siis ta ütleski, et tal on mingisugune noh, mingisugused noored naised, kes ütleme siis, nad nägid kõik üle keskmise välja on ja
et nad ei olnud mingisugused, keda sa kuskil tänava peal kohtad, vaid nad olid sellised neiud, keda saadeti siis mingitele klientidele kuskile hotelli tubadesse teatud kella ajaks teatud asju ainult tegema, ja need naised ikka kantsid kõige kallimaid riideid, sõitsid kõige mingite vägevamate sportautodega ringi on, ja siis ütleme nii, et need olid ka need argumendid, millega siis nagu siin meelitati hästi nagu tihti, ja siis, et umbes, et nagu need summad on kirjaldamatud, mida nad nagu teenisid on, ja siis ta ütleski nii, et ostame sulle mingisuguse, ma ei tea, katusekorteri sinna ja sõidad sellega ja kannad seda, ja nagu ma nagu saan aru, et võibolla sa ei usu mind, kui ma seda ütlen, aga nagu mitte murd sekundikski ei tundunud see ahvatlev, sest et see juba, kuidas me elasime ja nagu kellega me suhtlesime, oli nii piisav, et ma nagu ei tundnud, ja mu sõbrannad, et tahaks nagu oma hinge siin nagu maha müüa niimoodi, et see nagu ei tulnud lihtsalt kõne allagi üldse absoluutselt, ja neile omakorda ei mahtunud see pähe, kuidas ei tule kõne alla, et kuidas sa ütled ei, kui sa elad mingisuguses möbleerimata korteris kuskil kesklinnas, sul pole tiivanitki, ja sa ütled mulle ei, kuigi ma pakun sulle kõike, millest nagu sa üks noor naine võib unistada, on ju. Ma saan täiega aru nagu nendes, kes ütlevad jaa. Ma saan ka täiega saan aru. Kui ma oleks nagu sina olnud seal, aga noh, mina naisena, see oleks raske olnud ikka risk. Sest noh... Sa oled nii noor ka veel, vaata, ja nagu noh, kõik need võimalused, vaata. Kõik penthouseid, autod, rahad, nagu kurat, nagu väga tihti, see ongi see, miks inimesed tööd ja kõike teevad, ongi nagu nende eesmärkide nimel. Mitte, et need tegelikult oleksid võib-olla kõige õigemad eesmärgid, aga see on nagu... Aga see on nii aru saadav ja nii inimlik. See on tippklassis elamine tegelikult, on ju. Aga samas sa ütlesid selle võtme osa siin, et mingil määral sa müüd oma hinge maha. Ja ma nagu... Või väga otsesel määral. Jaa, täpselt, sest et... Aga no samas, no kurat, see on hea hind hinge eest. See on päris hea hind. True, selles võtted, et... Vähemalt on need hästi maksta selle hinge eest. Jaa, aga nagu... Ma ütlen, et meil oli auto olemas, $500, hallo on ja, et sõitis punktist A punkti B, kunagi alt ei vedanud, korter kesklinnas, Tallinnas kõlab see nagu vau on ja. Mike Tyson käib külas mingi jutud on ja. Ongi, mida sa veel soovid? Ja selles mõttes, et ongi nagu... Milleski polnud puudus ja ma saan aru, et nagu inimene ju on ikkagi disainitud olema ahne ja tahtma aina rohkem ja rohkem ja rohkem on ja nagu ma ei tea, ma olen väga tänulik, et see nagu polnud mina seal hetkel ja et ei olnud mingit kiusatust ja ma ei oska isegi öelda, kuidas see nii on, sest et ma ei tule ka mingisugusest küllusest just kui on ja selles kontekstis, aga nagu see elu ja need kõik need asjad, et see kõlab just kui imeliselt ja nagu vaata, kuidas sulle meeliks võita kõik see on ja, aga nagu see tuleb ikkagi mingi hinnaga ja see nagu oli nii no go mu jaoks, et nagu sa ei suuda lihtsalt mulle pakkuda seda, et ma nagu ennast sinna nii kaugel viiksin, et ma teeksin need asju, sest et need asjad, noh, seal oli süsteem ja seal oli range süsteem, et need naised siis, kes nagu tema konkreetselt all töötasid, siis nad töötasid 6 ööd nädalas. Nad magasid põhimõtteliselt kõik päevad maha. Nende unistus oligi lihtsalt see penthouse, need autod, need riided, need asjad ja 24. eluaastaks pensile jääda. Ja see süsteem oligi tol hetkel selline, et me hästi palju pärisime, sest et see oli väga põnev, nagu selles mõttes, et juba nende inimestega seal olla ja sellest vestlust pidada ja me hästi palju pärisime ja siis ta seletaski, et kõik nagu raha, mis tuleb otsa siis sellele pimbile. Et naistel kunagi seal käes endal ei ole absoluutselt vahendeid, et kui sul on vaja, siis ma annan sulle, aga nagu see
ma ei tea, tuled sealt võibolla ühelt kohtumiselt tagasi 10 000 dollariga, et sa ikkagi tood selle oma siis agendile, ehk siis pimbile, mm-hmm. Ja tema provaidib sulle kõik, mida sa soovid, aga sul ei ole vahendeid endal kunagi käes. Ja tema siis nende noorte naiste nimel või noh, ilmselt siis nende nimel soetas ka mingisugust kinnisvara ja nagu selles mõttes ta nagu võimaldaski neil siis 24 aastaselt jääda just kui pensile on ja et ta nagu oli seal mingi pimp ja maakler ja kes iganes kõik ühes on ja et ma nagu võibolla mingisuguseid detaile enam ei mäleta, aga umbes selline see süsteem oli, et kunagi nagu nendel naistel endal raha ei olnud ja siis mingi, noh kuna me seal istusime ja jutustasime enamasti ikkagi päevasel ajal on ja need neiud alati magasid siis mingitel hetkedel ikkagi õnnestus mõnega kohtuda ja jutustada ja siis kui ma nagu küsisin, et ma saan aru, et hästi nagu ahvaatlev on ja sa nagu eladki imelist elu just kui, aga nagu kuidas sa ikkagi teed seda, kuidas sa nagu viid ennast nii kaugele, et see nagu minu jaoks on nagu nii seletamatu, et ma lihtsalt ei suuda teha selliseid asju mingite asjade pärast, ma võibolla teeks midagi sellist, kui ma ei tea, mu tütre elu oleks ohus on ja, aga ma nagu ei teeks seda kunagi mingite asjade nimel ja siis tütles kuidagi nii mööda minnes ja nii suvalt, ma ütlen igaks juhuks inglise keeles, ma toon näita, et näiteks blowjob on ja tõttes nii, et see on ju nii suvaline asi, et sa ju nagu imed mingit pulgakommi ja kumm on ju ka peal, et see on nagu easy money, et mingi, noh, tema hinnakiri oli siis selline, et 10 000 dollarit oli siis see üks blowjob. Ja... Issand, kui hea ta on! Mida pasti, kui aga, hea aga ta on! Aga tead, need naised olid konkreetselt nagu high class, et nad ei olnud mingisugused suvalised. Et nad ikkagi, ei, no muidugi. Ja need mehed, nagu kellele nad need teenused pakkusid, on lihtsalt nii rikkad, et nende jaoks see 10 000 ongi suvaline. Nagu teise jaoks 50 või 10. Ja, täpselt. Mm-hmm. Ja nagu, noh, ma räägin, need summad olid nii nagu käsitlematult suured. Kümne tonni asja. aga sa saad aru, meil ei olnud puudust raha. Ma saan aru. Aga me ei teeninud ka mingisugused miljoneid. Me teenisime enda arvates juba küllalt hästi, mm-hmm. sest et nagu me saime kõike teha ja käia ja lubada ja shopata ja muidugi me ei shopanud mingis Louis Vuittonis, aga me käisime DJ Maxis ja seal oli kõik 4 korda soodsam. Aga olge maus, et see on nagu üliriski business ka, et selles mõttes, et võibolla see pimp oligi nagu tore ja võibolla tal oligi nagu see, et ta oli hästi tore. Et 4-5 aastat on ju see noor tüdruk, sa hustlid täiega siin, sa tullut vaeva, seda trikkan ära. Mm-hmm. See on aru, ega väga paljud noored ka ju, ma õpin hullult kõvasti, töötan mingi IT-l täiega 10 aastat on ju ja siis põhimõtteliselt tegelikult sa võid nii palju kõrvale panna, et on ju lähed pensile. Yeah. Aga lihtsalt, et seda teed minna nagu seal see oht sattuda mõnegi vale pimbi otsa või tegelikult see oht sattuda kuskile väga halba kohta. Minust on nii suur, kus sa tegelikult võid oma elu mängu panna. Mm-hmm. Või kas tervise nagu, või narkootikumid kõik on. Väga riski. Ja selles mõttes, et ka igasuguseid ootamatud kliente ja nagu mm-hmm. seda vägivalda ja kõike seda nagu loomulikult oli ka ja noh ongi, et nagu, kus ma ütlen siis, et nende naistega ju ei käinud kaasas, võibolla mõnega käis ka ja võibolla kuskil mingisugused nagu turvamehed, et sa oled ju tegelikult nii kaitsetu, kui sa sinna lähed ja nagu sa küll lähed hea susus, teed mm-hmm. oma asja ära ja saad selle raha on ja aga nagu reaalsus võibolla nii teine, sest et noh, ma ütlen, et seal nagu paralleelselt, kui me seal nagu elasime ja vahetavahel telekaetaga jõudsime, siis need dokumentaalid, mis seal nagu sellest kohalikust elust käisid, siis no, vau lihtsalt sellised asjad juhtuvad seal nii kergelt, sest see nagu ulja meelsus ja see nagu lihtsalt noh, viibki siin sellisele teele ja nagu noh, naisena sul pole ju mingisugust füüsilist jõudu olla kuskil kellest küle ja noh, ma ütlen, et mulle liigas käekotis näiteks
pipragaas. Mm-hmm. Mitte, et see mind oleks nii kangesti nagu päästnud ja onneks vaja ka ei läinud kunagi, aga nagu see oli nii elementaarne. Aga kas te vahepeal ei tunnud ennast nagu mingites olukordades nagu ohustatuna või te ei sattunud nagu jah, mingitesse olukordadesse, kus said nagu mingi oh shit, nagu mingi noh. Ikka sattusime. Selles mõttes, et kus juures nagu tulles tagasi selle pimbi jutu juurde, et sel hetkel, kui nagu need pakkumised olid laual ja me ütlesime ei alati, siis see, mis moodi nagu see switch toimus, nende suhtumine meisse muutus totaalselt järsku me olime sõbrad. Enam ei olnud nagu mingid rahanumbrid ja dollarimärgid, kes on ringi liiguvad, et sellest hetkest alates me nagu saime suhelda ja nagu läbi käia normaalselt ilma, et nad ei ootanud enam meilt nagu midagi. Ma just mõtlesin, et äkki pärast seda muutusid kohe külmaks, et mingi, et aah, et kui ma sult ei saa diilet, mm-hmm. siis... Jah, õnneks ei olnud seda, jas, mis on nagu üllatav võibolla, on ju. Aga jah, me nagu jäime edasi suhtlema ja selles mõttes, et enam ei olnud nagu seda survet, et nagu nemad ootavad meilt midagi ja noh, nagu ongi mingi nagu karding kuidagi langes sellega, et olime hästi ausad ise ja nagu nemad vastu ka, et nägidki meis potentsiaalseid kandidaate ja nagu siis see ebamugav vestlus sai peetud ja siis edasi nagu läks normaalselt kõik, aga ütleme siis nii, et nagu nendega seoses otsaselt mingisugused olukord polnud küll, aga ja ausalt öeldes ma imestan, et selle nagu aja jooksul, kui ma seal olin üldse nagu midagi liiga ekstreemset ohtlikku ei juhtunud, et mul on nagu nii ilusad ja head ja toredad ja vägevad mälestused ainult sealt, aga ühe korra, ma mäletan, kui me läksime peole, kainena autoga parkisime autos siin kuskile parklamaja ja läksime peole ja siis oli selline olukord, et me tutvusime seal mingisuguste noormeestega, kes kutsusid siis meid enda lauda, me läksime, sest et noh, miks mitte teha siin esimesed ringid teie kulul on ja nagu kuigi seal oli nii, et kui sul on juba laud ostatud on ja et siis on seal ka teenindaja, kes teeb ise need joogid valmis, aga kuidagi nendel noormeestel ikkagi õnnestus meie joogi sisse midagi sokutada, et ma mäletan, et me olime vist pool jook ära joonud, kui juba nagu kummaliseks kiskus ja nagu ei oskanud seletada ka, sest et me olime tulnud kainena peole ja ainus, mis me teha oskasime, oli see, et me võtsime üksteiselt käest kinni ja läksime seal klubist välja ja istusime autosse, et sõidame nagu koju tagasi, et nagu midagi on mäda ja siis mu sõbranna magas juba seal samas parklas, nii et ma ei jõudnud sõitmagi hakata ja siis ma võtsin ikkagi selle otsuse, et ma hakkan nüüd kodupoole sõitma, sest me elasime hästi lähedal seal ja siis Las Vegas tripi peal üks mingi suurimaid tänavaid ja mingi ristmike seal. Ma ei valgusfoori taga magama autoroolis. Ja ma ärkasin, sest ma lihtsalt ei suutnud enam silmi lahti hoida ja see nagu oligi kõige naljakam, et mu nagu silmad vajusid kinni, sest nad olid nii rasked ja ma hoidsin näppudega lahti neid, aga nagu ma ei suutnud enam. Ja siis ma vajusin seal foori taga magama ja siis mingi taksojuht tutvutas, mille peale ma ärkasin. Ja siis ma mäletan, kuidas ma hästi nagu vägisi lõpuks siis koju jõudsin, mis polnud kaugel, aga nagu see oli ikkagi siuke struggle, et sinna jõuda üldse. Ja ma kodus parklast ei jõudnudki kaugemale, me jäime mõlemad sinna magama, sest et sõbranna juba magas ja ma ei suutnud isegi sealt autost välja minna ja siis hommikul ärkasime selle peale üles, et nii kuum oli, see oli vist suvine aeg ja auto kinnised aknad, see oli hästi nagu siuke nagu kehva kogemus, et aga nagu hästi õnneliku lõpuga jällegi, et see autosõit oli küll mega ohtlik, aga väga, seal aga usas, sest, kas nagu, seal nagu kuskil parklasse jääda magama, kas see on ka väga ohtlik? Täielik no-go. Me oleme teinud ka seda ja
reaalselt seal isegi käib, politsei käib ja kontrollib kõik kaubanduskeskuste parklad ka üle, sest et esimene öö, kui me Las Vegasesse jõudsime, siis me magasime parklas ja politsei tuli koputas akna peale ja äratas meid üles ja ütles, et minge ära siit palun. Aga miks ei tohi? Ja no, nemad nagu seletasid seda alati sellega, et see on hästi ohtlik. Aga see võibki tegelikult olla ju. Mm-hmm. Ja ongi ohtlik, sest mõttes, et keegi võib tulla teid rünnata või midagi. Selles ja, mõttes, täpselt näed, et mingi kaks noort naist magavad seal autos ja selles mõttes, et noh, kui lihtne on neid seal kaasa haarata, on ju. Et ja oli küll ohtlik ja nagu täiesti aru saadav, sest et kui me, see teekond, kui me sõitsime seal Chicagost siis Las Vegasesse, siis kõik... need pitstopid, mis meil tee peal olid, me vahepeal magasime ja me parkisime auto alati tankla maja kõrvale mingisuguse valguse alla, nii et nagu me oleks kõigile nähtav ja kaamerad näevad ja kõik näevad, et võimalikult nagu ohutuks enda jaoks seda teha, aga see oli ikkagi tegelikult hästi nagu ohtlik, sest et sellised asjad, et mingid rekkamehed kuskilt midagi teevad, kaasa haaravad ja enam kunagi pole nähtud seda inimest, et noh, sellised lugus oli seal hästi palju. Ma see tulles tagasi selle, et kuidas teid ära uimastati, ma olen seda nagu mõelnud, et kes see tahaks nagu seksida liivakotiga lihtsalt? Ma ei saa sellest aru. Ma ei tea. Ma ei, nagu, sest te olete täiesti ma loodan, tuimad ma ei tea ühtegi sellist inimest. Aga pärast... nagu noh, maailm on meidane inimest täiesti. Ma arvan, see on veel väga soft. No tegelikult see on nagu väga lihtsalt. Ja see olukord ja nii paljude inimestega on seda juhtunud, seda nagu uimastamise asja. Ja noh, ma ütlen, et see ei jätnud nagu mingisugust pahad tunned sisse selles mõttes. Ja ta nagu on ju ikkagi õnneliku lõpuga, et midagi ei juhtunud, aga nagu samas oleks võinud nii palju juhtuda, on ja. Mm-hmm. Ja ma nagu mõtlen sama, et sa tuled Las Vegasesse, sa oled noor mees ja sul on vaja niimoodi siis mingisugune naine kätte saada või? Kas sa nagu ei taha hullata seal hotelli taasses või? No täpselt. On ja. Täiega tahaks hullata. No ma räägin. Jaa, kummal. No sellepärast tulebki 10 tonni välja käia. Saab hullata. Kuule, aga vaatad, kella siis, kas sinu jaoks see USA elu saigi läbi sinu venna õnnetusega või? Jah, see oli selles mõttes number üks põhjus, miks ma tagasi tulin. Et, aga kuidas see juhtus ja kus sa olid siis või mis siis toimus? Siis, alustame siis otsast. Ma olin... Selle hetkel, kui mulle seda alba uudist teatati, siis selle hetkel ma olin kodus. Sõbrannad olid peol ja meil oli kamba peale üks telefon. Ja siis mu ema oli sellele telefonile öö läbi helistanud, et mind kätte saada, aga kuna mu sõbrannad olid peol ja loomulikult nad ei kuulnud seal mitte midagi, siis ta ei saanud mind kätte ja ma ei saanud infot kätte ja siis ma mäletan, et sellel samal öösel ma nägin unes, kuidas mu vend kuskilt kõrgelt alla kukkus, aga ma olin sarnaseid une nagu siit ennegi näinud, nagu ma ükskord teile rääkisin, et kui ma, mul on alati nagu seostunud need venna kukkumised kuskilt mingisuguse haigusega ja siis tavaliselt ta ongi kuskil, ma ei tea, krippi saanud näiteks või haigestunud, et nendel on alati olnud hästi nagu loogiline ja normaalne seletus, et ja siis kui mul sõbrannad tol hommikul siis koju tulid ja ütlesid, et su ema on hästi korduvalt helistanud, et helista talle tagasi, siis ma helistasin tagasi ja siis ma mäletan, et ta ei suutnud seal toru otsas minuga rääkidagi, ta ainult ta nagu nuttis ja röökis vaheldumisi ja ma pidin teda isegi korrale kutsuma, et palun nagu räägi, ma ei saa mitte midagi aru ja sa ajad mind ka endast välja, sest ma olen teisel pool maakera ja ma ei saa mitte midagi aru, mida sa räägid, aga ma saan aru, et midagi on juhtunud. Ja siis ta teatas mulle, mis oli juhtunud ja nagu selle hetkel see kõik oli nii värske, et
et kõik oli nagu nii ebaselge, mis ja mis saab edasi ja siis ta teatas mulle, et mu vend oligi kukkunud kõrgelt alla ja saanud väga siis raskeid vigastusi, ta oli sel hetkel koomas ja nagu põhimõtteliselt kõik suured luud ja olid ta kehas katki, kopsud olid kokku vajunud, sest et ribid selle kukkumise käigus siis tegid nad kopsud katki ja et see oli siuke noh, väga, väga ränk õnnetus. Ja mis tal juhtus, miks ta kukkus kuskilt alla? Tead, see ma nagu kus ma ütlen, ma ei taha anda mingisuguseid vastuseid, sest et ma võin eksida ja ainult tema teab 100% seda ja selles mõttes, et ma olen ka aru saanud mingitel hetkedel, et ta ei taha sellest 100% nagu rääkida veel. Et, aga see selleks, see õnnetus juhtus ja selles mõttes see oli väga ränk õnnetus ja ma ütlen ausalt, et 99,9% see oleks lõppenud surmaga, aga ja sest, et see oli Kurassaares täiesti pimedal suvalisel õhtul kuskil linna ääres, et see inimene, kes sealt mööda kõndis sel hetkel ja teda seal maas lebamas nägi ja otsustas kutsuda kiirabi, no teda võibolla ei saa ise aru ja ei tea seda täna, aga ta, ma arvan, et ta oli täiel kingel sel hetkel, et mu vend sealt transportiti edasi helikopteriga Tallinnasse ja siis peale siis ema kõne ma hakkasin kohe tegelema sellega, et kuidas Eestisse tagasi saada võimalikult kiiresti ja siis see siis saigi põhjuseks, miks ma tagasi tulin, et mu perekond vajas mind ja nad olid ju kahekesi selles mõttes, et ema ja vend, et rohkem kedagi polnud, et ja ma tundsin, et see on, et noh, ütleme nii, et see polnud isegi küsimus, et ma ei tule tagasi selles mõttes, et mul oli hästi kurb tagasi tulla, sest et selleks hetkeks just kui nagu kõik oli hästi nagu paika loksunud seal ja nagu elu juba nagu jooksis ja voolas hästi ja nagu kõik oli hästi. Ja selles mõttes kurb oli tulla, aga ma teadsin, et see on ainuõige otsus ja selles mõttes, et noh, perekonna pärast sa teed siuksid asju. Mis seisundis su vend oli, kui sa jõudsid lõpuks Eestisse ja haiglasse? Tead, mingid hetked on nii nagu hägused, et ma isegi ei mäleta enam. Et ma mäletan, et me hakkasime koos käima taastusravis, ta käis ujumas ja ta nii nagu kadestusväärselt optimist alati, et me nagu ma nagu tundsin, et vaata ma enne ütlesin, et ta oli natuke probleemne noormees meil, et siis nagu see muutis tema elu ka hästi palju ja siis ma mõtlesin, et ma nagu jään nii kauaks Eestisse, kuni mind siin vaja on ja abiks vaja on, et küll ma siis ühel hetkel tagasi lähen. Aga seda hetke kunagi ei tulnudki enam, et... Kui kaua ta koomas oli või kui kaua läks aega enne, kui ta sai hakata taastusravi tegema? Või kas see oli nagu, oli see mingi küsimus ka, et kas üldse saab taastusravi teha või... Ma arvan, et neid küsimusi kindlasti oli seal, et ma mäletan, et ta vist täiesti nagu minu mõelest voodis ainult... Ma võin jälle eksida, aga minu mõelest oli noh, täiesti voodi nagu haige kuu aega kindlasti ja siis noh, need sammukesed kõik olid nii nagu väikesed, mis ta siis teha sai, sest et minu mõelest tal olid käed, ranglu, puus, kõik nagu oli katki, kõik sellised suuremad luud, et noh, mis nagu võimaldavad sul üldse liikuda, et... Ta oli lihtsalt nii katki, et ta lapiti siis mitme operatsiooniga kokku tagasi ja
ja nagu keegi ei teadnud, kuidas ta taastub selles mõttes, et oli lihtsalt tore, et ta ellu jäi on ju. Ja selle üle nagu sai tänulik olla, aga nagu ma ütlen ausalt, et seda inimest, ma ei tea, kes ta kaitseingel on, aga ta on ta nii suurest pasast päästnud kogu aeg, et see nagu on fenomenaalne, iga teine inimene poleks sealt niimoodi läbi tulnud, et teda on nii hoitud ja ta on täielikult paranenud tänaseks nagu nii täielikult, et ta teeb jälle sporti ja nagu noh, nagu mitte miski ei hoia tagasi või nagu sellest ei ole mingisugust, ma arvan, et ainus jälg võibolla, mis on ongi siuke vaimne äkki. Aga kuidas see sinu elu mõjutas, see õnnetus, et kas sa mõtlesidki oma elu ümber sellel hetkel, et okei, et äkki ei tasu enam hullu panna kuskil välismaal natuke ekstreemsemates oludes, noh natukene. Ma arvan, et iga normaalne inimene ütleks, et jah, muutis küll, aga see ei muutnud mu elu selles mõttes. Ma nagu ei mäleta praegu, et ma oleks mingit sellist seost loonud sellele, et jah, ma nagu tundsingi, et see oli lihtsalt minu hetk, kus ma nagu olen nüüd siin ja oma perekonnale toeks ja teen nagu, mis ma saan ja siis lähen tagasi oma seikluste juurde, aga jah, selles mõttes, et ma nagu olen kogu aeg aru saanud sellest, et kui habras elu on, et mulle isiklikult ei pea seda meelde tuletama, et ma ei võta midagi iseenesest mõistatavalt, aga ma arvan, et pigem nagu temal tekis ja sai see mingisuguseks restardiks. Aga ma saan aru, et seda taastusravi saitesid sina tema läbi viite koos, nii-öelda tegite seda kõike või kas tal oli ema oli ka selles mõttes ja nagu, noh, ma mäletangi neid hetki, et me käisime ujumas, ta oli seal basseinis nende inimestega, kes siis teda seal aitasid ja toetasid ja noh, see on jah kuidagi hästi naljakas, et see kõik on nagu nii hägune ja ma ei saa jälle öelda, et see oli, noh, loomulikult see oli nagu kehva siuke kogemus ja asi ja nagu mida üle elada, aga samas ma nagu ei tunne, et see paha tunne või kuidagi saadaks mind täna, et juhtus ja nagu jällegi väga õnneliku lõpuga asi, aga ometi nagu ma mingisugune osa mu ajust blokkib neid mälestusi ja ma ei saa nagu aru, mis asi see on, sest et ma tahaks sulle praegu rohkem infot anda ja rääkida täpselt, mis moodi oli ja mis nagu täpselt, aga ma mäletan seda lihtsalt, et võiks öelda, et taastus väga kiiresti ja väga hästi ja siis mingil hetkel tal opereeriti need metallid seest välja ja minu võibolla tal on midagi veel sees, ka ma ei oska seda praegu öelda, vist on, et imeline, kuidas inimene ikka nagu tegelikult suudab taastuda, kuidas keha suudab taastuda, nagu see on kirjeldamatu. Aga kuidas tema enda nagu see mindset oli sellele taastusravil, et see tundub selline, noh, väga raske asi selles mõttes, mida teha füüsiliselt, et su keha ei liigu ja sa pead suruma teda liikuma, et sa nagu mainisid korra, et ta oli küllaltki optimistlikum olemuselt või? Jaa, ta on kogu aeg selline, on, ta on nagu, ta on mingis seletamatu optimist selles mõttes, et ma mäletan, kui ma praegu tagasi mõtlen, ainult tema mingisugust naerul nägu, isegi kui ta seal mingite pukkide peal ma mäletan, et toetas oma käsi kuskile, üritas mingit sammukesi teha, siis nagu alati ta naeratus näol. Ja mis sa arvad, kui palju see optimism mängis rolli sellel taastumisel? Ma arvan, et rohkem kui me oskame arvata selles mõttes, et jah, sa ju süstid endasse seda nagu lootust, et ja ma arvan, et su keha nagu kuuletub ja allub sellele, et nagu rakku tasandil, et ma arvan, et ja vastupidi samamoodi, et sa võid nagu endale nii head kui halba sellega teha, et kuidas sa nagu seda olukorda näed ja võtad ja et aga jah, tal nagu tuleb see nii iseenesest, mis nagu ma arvan, oli nagu
noh, tema kasuks selles raskes olukorras. Mm. Üks hetke, nagu, ma arvan, et mis natuke võis sinu elu nagu mõjutada, on ju? Mm-hmm. Võite vajelda vastu või kiita heaks. Oli see, et kui sa said teada, et sulle sünnib tütar. ja. Aga enne seda olid sa tegelikult, või samal ajal, mis sa olidki siis, kas Indias või? Või kus teile oli see tukk, kas oli seal või? Kus teile mingi tukki reis või oli see mingi muu reis või? Ei, ja see oli, ja selles mõttes, et ma olin sel hetkel rase, kui ma olin Indias, aga ma ei teadnud seda siis. Ja mis seal Indiasse tegema läksite? Mulle tuli ühel hetkel siukane tore pakkumine, et tule meiega Indiasse, seal toimub selline ralli, tuk-tuki ralli. See on just kui siuke nagu globaalne võistlus, milles sa saad osa võtta, sa maksad selle osalustasu ja siis ta nagu on hea tegevuslik siuke võistlus, et selle osalustasu oli piisavalt kõrge, selle sees oli sul siis kogu see nagu võistluse organiseerimine ja see nagu tuk-tuki kasutus siis kaks nädalat ja selle... Ütle nendele, kes ei tea, mis on tuk-tuk, mis on tuk-tuk? Tuk-tuk on siuke... kolme rattaline pesumasina mootoriga sõiduk, et see, nagu, see reaalselt on, ta on nii hädine ja nukker, aga nii lahe nagu liikumisviis, et googelda tuk-tukki ja sul ees on üks ratas, taga on kaks ratast ja siis ideaalis seal peal peaksid veel kolm inimest istuma. Et, aga see nagu väga ägeneb välja ja nagu ma oskan sõita tuk-tukki, aga ma oskan käike vahetada, see, no, no, mida sa veel soovid, on ju. Et ma olin hästi uhke, kui ma sain selle sõidu selgeks ja veel Indias selles mõttes, et vastas suunas ka on ju. Ja liiklusest rääkimata selles mõttes. Aga jah, mulle tuli see pakkumine ja siis ma mäletan, et ma alguses ütlesin ära selle. Ja siis need inimesed kuu aega hiljem uuesti tulid ja pakkusid seda mulle, et neil mingisugune inimene hüppas alt ära, et äkki sa ikkagi tahad tulla. Ja mis on hästi nagu kummaline, et nagu kõik on lihtsalt nii meant to be ja sa pead usaldama protsessi isegi, kui sa ei taha. Sest et sel hetkel ma ju alguses ütlesin ära, aga sellel hetkel, kui nad uuesti mulle pakkusid, siis ma juba planeerisin, et ma lähen kuskile kuuks ajaks augustikuus reisile ja lihtsalt olen üksinde ja nii sama on. Ja siis nad ütlesid, et pakkusid uuesti seda ja see ka pidi juhtuma augustis ja kuu aega. Mm-hmm. Siis ma mõtlesin, et no ma ei pea ju tegelikult üksi olema, et ma võin minna sinna tuk-tuki rallile ja selles mõttes, et mingite toredate inimestega ja India. Ma olen alati tahtnud minna sinna, et ma võtsin siis selle pakkumise vastu ja ma läksin ja loomulikult ma ei teanud, et ma olin rase sel hetkel. Ma ei tea, kas ma oleksin siis läinud, võib-olla. Ma ei oska öelda, ma ei saa isegi mõelda selle peale enam, sest et see olukord on möödas. Aga selles mõttes, et ma olin seal Indias siis kuu aega kokku, kaks nädalat sellest me võistlesime ja sõitsime hommikust õhtuni tuk-tukkidega ja mõllasime... ma võin hästi põgusalt peatuda ja rääkida sellest, aga ja kus juures see nagu hetk, kui see ralli osa siis läbi sai, siis meil oli siis ette nähtud pärast kaks nädalat nagu puhkust seal kuskil lõuna osas mingis ägedas hotellis ja et nüüd relax on ju. Ja siis ma mäletan, et ma tahtsin trenni teha, kuigi nagu oli kuum ja just kui ilm ei soosinud, siis ma mõtlesin, et ma midagi ikkagi teen ja ma mäletan, et mu puls hästi nagu ootamatult hüppas kogu aeg nii lakke, et hästi ebamugav oli ja siis ma nagu ei osanud seda enda jaoks kuidagi muud moodi seletada, et järelikult siis on liiga palav ja niiske ja õhku vähe ja mida iganes on ja et noh, ma ei tulnud selle pealegi, et äkki ma olen rase. Sest et see on ikkagi siukene
pillide õnnetus lugu, et, et ma ei ole nagu kuidagi justkui nagu hooletu olnud, aga, aga see, see tuli jah kuidagi nagu niipidi siis. Et see oli siis 0,01%, mis, mida pillid siis ei ära katta. On vist. No mis nad on mingi 99,9% kindlad või, või ma ei tea. Jah, ma ei noh, see siin praegu oli meditsiiniline Medical New York Times journalis praegu välja võetud faktid. Aga no. Nad just, ja, ja. No jah, aga nad just kui on usaldusväärsed on ja. Aga, aga jah, läks, läks niimoodi ja siis ma tulin Indiast tagasi ja, ja ma ikka veel ei aimanud ja ei saanud aru mitte midagi, et, et, et miski nagu võiks viitada sellele, kuni ma sain oma sõbrannaga kokku, kes, kes näitas näpuga mu rindade peale, et kas need ei ole sinu arust suuremaks kasvanud. Aga, aga siis ma mõtlesin, et I don't know, et võibolla lihtsalt mingi halb dieet Indias on ja et, et nagu seal on väga rasvased toidud on ja, ja, ja ma võtsin seal veidikene juurde selles mõttes, aga, aga ja siis ta nagu, no, nagu siis näitaski konkreetselt näpuga, et hallo, et nagu Mr. Obvious, et nagu, kus, et nagu, mis sul veel vaja on ja, ja siis ma nagu, mäletan, et ma olin nii eituses, et see pole võimalik, ei, ei, mitte kuidagi moodi. Ja siis ma hästi enesekindlalt läksin ja ossin mingi paar testi ja tegin ja need olid mega positiivsed ja siis kõik nagu mu plaanid ja, mu, ja see mu sisemine reis ja kõik kukkus kokku selles mõttes, et aga ma saan aru, et see kõik oligi nagu et see kõik oligi ego tasemel, mis kokku kukkus selles mõttes, et mul olid ju plaanid ja ma tahtsin minna noh, tagasi igale poole maailma ja seiklema ja usasse veel ja ma ei saanud oma isu täis ja nii edasi, nii edasi. Aga, aga siis nagu tehti plaanid mu eest ära ja ma nagu ma ütlen ausalt, et, et selle mõttega harjumiseks läkski mul reaalselt 9 kuud aega, et nagu terve see aeg ma ei saanud aru, mis nüüd saama hakkab, et, et, et see, ma nagu saan meditsiiniliselt ja füüsiliselt aru, et su sees on inimene, kes kasvab, ta on vaja siit, siit poolt seina ühel pool välja poole ka saad ühel hetkel on ju, aga nagu ma ikka ei kujutanud ennast ette selles rollis, sest et ma olen see, kes ma ei planeeri niimoodi asju ja ma tean, et ma ei oleks kunagi nagu last ka planeerinud, et minusuguste inimestega peavad need asjad niimoodi juhtuma, sest mu, muus osas võibolla need ei juhtukski minuga on ju, et, et aga ma tundsin, kuigi mul olid kahtlused, loomulikult olid ja selles mõttes, et, et, et ma mäletan veel, et mul esimene ema emand sattus selline ka, kes ütles, et noh, et mis teeme, et nagu tahad alles jätta või tahad sa aborti teha või, või WhatsApp on ja, ja ta nagu oli hästi, kuidas ma ütlen siis, entusiastlik selles osas, et äkki sa ikkagi tahad aborti teha, et sa oled nii noor veel ja et see on mega normaalne, et ära nagu tunne mingit survet on ja et ma nagu ma ei oska öelda, kas see on nagu hea või halb, sest et need ema emandad on kõik, need on nagu nii erinevad ja nende ilmselt mingi tõeks pidamised on ka hästi erinevad, et, et ma nagu väga kahtlesin ja siis nagu tänu sellel, et ta nagu ka tegi selle kuidagi normaalseks, et sul on ikkagi valik, et see see nagu pani mind kahtlema, aga nagu miski mu sees ikkagi hästi enesekindlalt teadis ja dikteeris seda, et, et, et see, mis praegu on, see peab juhtuma ja ükskõik kui ebamugav see olukord ka pole, see peab juhtuma ja ja siis no, nii läkski, aga ma otsustasin, et ma ei räägi sellest mitte kellegile, et ma olen rase, et ma räägin, kui keegi küsib, aga ma ei lähe ja ma ei teata, et tšau, et aga ma olen emale. Rase. Ema teadis, laps ei saa teadis. Ja siis mul siis sõbranna, kes näpuga tisside peale näitas ja siis mu parim sõbranna ka, aga näiteks oma vennale ma ütlesin alles 7. kuul, sest et
nagu ma saan aru, kui inimesed ei mõista seda, aga need sõnad lihtsalt ei tulnud üle huulte. Mm. Ma olen rase, see nagu mul lihtsalt kiilus nii kinni, et see tulnud lihtsalt üle huulte ja nagu... Ja ma ei oska seda seletada mingit moodi, sest ma nagu ei kartnud, aga ma tundsin, et mul on vaja selle olukorraga nii harjuda, et ma ei saa sellest ennem nagu rääkida mingitele kolmandatele isikutele, kes hakkavad mu käest küsima küsimusi, millele mul pole vastust. Mm, ja siis ma otsustasin, et ma ei räägi ja siis tulid siuksed momentid, et mu sõbrannad hakkasid kuulma mingisuguseid kuulujutte, et Marlen, see oli siis, noh, need jutte oli nagu nii, aga ma mäletan kõige värskemalt võibolla seda, et ma olin just sünnitanud, see vist oli kolmas päev, kui ma olin kodus, ja siis üks mu sõbranna, ma ei mäleta, kas ta helistas või kirjutas mulle, aga ta ütles, et saad sa aru, et see on nagu next level kuulujut. Sa ei ole mitte rase, vaid sa oled sünnitanud ka juba. Aga me olime kaks nädalat enne mu sünnitust, hängisime koos kohvikus, aga ta ei saanud aru, et ma olen rase. Mul oli hästi väikene kõht. Ma just mõtlesin, et ta okei, et sa ei rääkinud kellegil, aga noh, seal kaheksandal kuulju kõik näevad. Aga ei näinud. Kuidas see võimalik on? Sa oled nii peenike. Jaa, tänan. Aga selles mõttes, ei, tegelikult ma olen normaalne. Sa oled nii normaalne? Ma olen normaalne. See laps siis positsioneeris ennast järelikult nii keha keskele kuidagi. Et see emmega nagu... tegi koostööd kohe. Emme taha veel, et teised teavad, davai, I got you, fam. Jaa, ilmselt, jaa. Ei, aga nii on tegelikult. Ta tegi hästi koostööd minuga. Et... ta positsioneeris kuskil nii keha keskel ja kuna selleks hetkeks ma olin nii nagu heas vormis ja mu korsett oli nii tugev, et arst ütles ka mulle, et sa hoiad ennast kogu aeg nagu, isegi kui sa meelaga ei hoia, siis su keha hoiab ennast nagu nii tagasi lihastaga, et ta ei lasegi seal kõhul ette vajuda. Ja, aga su organid siis lähevad? No ma arvan... Ma ei tea, seal ümber kuskil ilmselt mugavalt ja mõnuselt, wow. Aga no, tänu sellele ka, et seal keha ilmselt siis kuskil keskpool positsioneeris, ühel hetkel mul olid mingisugust kummalised seljavalud ja aga noh, see oli nii korraks, et aga muus osas mul oli hästi normaalne rasedus ja nagu ma ütlesin, ma oleksin rääkinud, kui keegi oleks küsinud, aga keegi ei küsinud, nad ainult rääkisid, et mingi, oh my god, nagu ma kuulsin siukest juttu. Nii, aga siis sõbranna elistas sulle, et issand, et isegi selline kuulu jutt, et sa oled rase, vaid, et sa oled juba sünnitanud. Ja siis ta ütles, ja siis ta naeris seal ja ütles, et nagu, et see on ebareaalne, et me olime kaks nädalat tagasi koos kohvikus ja nagu sa käisid ringi, sõid saiakesi, nagu midagi polnud ja kuidas sa siis nüüd järsku sünnitanud ka oled, et nagu, et lihtsalt inimestel pole piire. Ja siis ma mõtlesin, sellel hetkel ma nagu tundsin ennast natuke kehvast ja ma mõtlesin, et nagu, okei, et ma ei saa enam nagu edasi minna selle looga ja ma ei tahagi, sest et nüüd see on juba käes. Ja siis ma ütlesin talle, et ma arvan, et sa võiksid mulle külla tulla. Ja siis mu sõbrannad tuli mulle külla kolmekesi ja siis ukse peal nad tulid sisse ja siis ma juhatasin nad edasi enda magamistuppa ja siis nad, see on otsaselt mõttes, nad pidi perseli kukkuma, sest et nagu, kui inimene pole rase, kuidas siin laps on, on ju. Ja siis hästi palju oli ka sellist juttu, et ma olen lapsehoidja. Et kuna ma pole ju rase olnud, siis järgult ma olen mingi beebi lapse hoidja ja et nagu, kuna ma ei annud kellegile vastused, siis hakati mingisugused asju välja mõtlema, et mis olukord see siuke on siis praegu on ja et kui sa rase pole olnud, aga mingi titega käid ringi on ja et järelikult ma olen lapse hoidja ja siis nagu ma tulin siis nii-öelda kapist välja ja ma ütlen ausalt, et see nagu oli parim asi, mida ma enda jaoks teha sain, sest et see on nii isiklik asi ja nagu isegi kui inimestele tundub, et ma olen
kuskil sotsiaalmeedias, eks ole, ja mu album on avalik, et te just kui näete, mida ma teen, siis mulle ikkagi, mulle, ma olen hästi nagu, mulle meeldib, kui mul kui nagu minu asjad on minu teada ja nagu ma leian, et ka, et see nagu lapse saamine, kõik see on hästi isiklik asi ja selles mõttes, et ma ei pea kellegi andma mingid vastuseid. Minu asi, millal kellele ma midagi ütlen, on minu asi ja olge õnnelik, kui ma ütlen teile, aga pole pahastiga, kui ma ei ütle. Ja selles mõttes, et inimesi oli, kes ka solvusid, et ma ei rääkinud, aga ma nagu olingi sellise suhtumisega algusest peale, et kui sa solvud, et siis sa otsustad seda teha ja see on sinu asi ja nagu tunne siis ennast hästi, aga ma ütlen ausalt, et mina ei tunnud ennast kehvasti sellepärast, sest et nagu kui sa mulle ei taha rääkida, siis ma ei saa võtta endale seda õigust ja ma solvun. Just sellel on mingi põhjus see tagavad. Ja ma tunnengi, et ma ei rääkinud, oli nii vajalik, et ma ei tea, kas ma muus osas oleksin saanud selle olukorraga niimoodi hakkama, nagu ma sain, sest tänu sellele, et ma kellegile ei rääkinud, ma ei pidanud andma mingid vastuseid, et millal te abiellud, kas teil on kõik hästi, milline korter, kas see on piisav, voodi, vanker, kõik asjad, nagu need küsimused, millele ma ei tahtnud vastata, sest mul polnud vastuseid ja selles mõttes, et tänu sellele ma arvan, et ma ei rääkinud kellegile, ma hullult nautisin seda oma ette olemist ja nagu ainsad inimesed, kellega ma üldse sel teemal rääkisin, olid võõrad inimesed, kes nägid mind kuskil spordiklubi riietusruumis paljalt ja nagu kuidagi polnud ühtegi tuttavad seal sellel nagu hetkel kunagi, et ja nende võõrast inimestega oli nii normaalne rääkida sellest, sest et nad ei teanud minust mitte midagi ja nende arust oli lihtsalt lahe, et ma seal 8. kuul bodypumpi treenis käisin ja muud midagi. See on, noh, nüüd räägib mees, ma ei tea sittagi, kas see on see nagu võib ohtlik olla nagu raseduse täitsa lõpufaasidel käia trennis mingid intensiivsetes trennides? Või on see, nagu, on see soovitatav? See on normaalne, selles mõttes, et kui sa oled kogu aeg olnud aktiivne inimene, siis see on normaalne, et kui sa teeksid sellist asja päeva pealt, kuskilt poole pealt, siis see oleks ebanormaalne, sest et sinu keha ei ole sellega harjunud ja see kandub edasi lapsele, aga kuna minu keha oli väga harjunud sellega, siis ma tundsin ennast hästi ja laps tundis ennast hästi ja selles mõttes, et sul on märgu anded ikkagi olemas, kus sa saad aru, et kus su nagu piir on ja kui sa hakkad üle piiri minema, siis su emakas annab sulle tunda, et hold your horses ja võta nüüd kõik sammu tagasi ja sellest saigi nagu see minu nagu märgu anna ja ma kunagi nagu ei kompand otsesed piire, aga ma ütlen ausalt, et ma olen terve ja nagu tugev ja igate pidi nagu, ma arvan, noh, 10-10 oma nagu füüsilises kehas enesetunde mõttes, aga ikka ometi ma ei ole ennast kunagi tunnud paremini siis, kui ma olin rase, mis on täiesti kummaline, nagu mu keha, ma hõljus ja ma olin nagu taevas mu näite, ma ei pidanud mitte midagi juurde võtma ja nagu seletamatu lihtsalt, et mul oli hästi palju hirme ja kartusi, sest kõik jagasid nagu oma kogemusi ja kõik nagu kogemused kuidagi polnud siuksed, et tahaks ka, onju. Ja no siis need on ikka, noh, see on ikka raske, valus, kui välja lõpuks tuleb, siis on oi, aga no siis on minu, mis see hea sõna, minu kullapai on ja kõik on ilus. Aga no see teekond sinna on ikka alati mingi no ropp ränk, noh, no, jube. Siis, ma igakord, sorry, igakord, kui ma kuulen need lugust, ma aati mingi, mine päris, kui jatma mees, olen, oh my fucking god, kuidas juppas, aga nagu selles mõttes puhutab meiga. Ka, et noh, see nagu füüsiline just kui raskus selle juures, see selleks, aga nagu mulle isegi ei meeldinud mõte sellest, et nagu ma postitan nüüd selle Facebooki ja siis kõik hakkavad sinna mingi kummalisi soove alla laduma, et pikka närvi, nagu
excuse me, nagu mis mõttes pikka närvi, nagu sul oleks mingi rist selga pandud, et nagu see nüüd, ma saan nagu aru nendest inimestest, kes neid asju ütlevad, aga nagu ma ei mõista seda, et kas see nagu on siis, kas see nagu laps ja see, et ta siin on ja see nagu, kuidas ma ütlen siis, oma elu nagu ümber harjumine ja kõik see, kogu see protsess, et nüüd sul on laps, et kas see nagu on nii ränk, et sul on vaja soovida pikka närvi, unetud ööd. Pea ikka vastu. Pea vastu ja nagu ja kõiki nagu mingid kummalisi asju, mida soovitakse selle asemel, et nagu mingi naudi sa said oma suurima kingituse kätte, mida ma tunnen, kuigi jah, loomulikult see pole mingi pillargaar hommikust õhtuni, aga ikka ma ütlen, et see on suurim nagu õnnistus selles mõttes, et mina küll tundsin, et ma sain oma super võimek kätte sellega, et ta tuli nagu siia poole kõhtu. Ja seda ei saa nagu tunda enne, kui sa oled selles olukorras ise ja siis sa saad väga hästi aru, kui ma ütlen sulle, et sul anti su super võimed kätte, sest et nagu see nagu pani nii punkti kõigele, et nagu jah, selles mõttes, et selle nagu alates sellest hetkest siis, kui ma teadlikult olin rase ja mingi siis äkki teise kuu lõpp, kolmanda kuu algus, et sellest nagu ma arvan, et sai nagu minu isiklik siuke transformatsioon alguse, et ma ei tunnud ennast enam ära, sest et ma olen kogu, nagu ma ütlesin, siis ma olen kogu aeg rännanud, olnud hästi spontaanne ja nagu hästi egoistlik kogu aeg on minu tahtmine ja ma tahan, et need asjad kõik, mida ma tahan, juhtuks hästi kiiresti ja ma tahan, et kõik inimesed nagu see kõlab veidramalt, kui see nagu on, aga nagu ma tundsin, et kõik inimesed, kes mu ümber on, nad on siin selleks, et mulle hea meelt valmistada ja et olla valmis igasuguseid asju nagu tegema, kui mul mingi idee tuleb, on ja et ma olin hästi egoistlik. Ja see oli nagu nii normaalne kuidagi, kuigi ma mingitel hetkel sain aru, et ma tegin liiga ka sellega inimestele, siis sellest päevast, kui ma teadsin, et ma olen rase, see nagu haihtus lihtsalt, see nagu egoismu seest haihtus ja see on nagu seletamatu, sest et nagu inimesed teevad nii palju tööd sellega igapäevaselt, et ikkagi nagu seda ego osa endast alla suruda, sest see on nii elu domineeriv. Ja nagu ja see oli järsku kadunud ja selles mõttes ma tundsin meeletud kergendust, et ma ei võidalnud enam mitte millegagi. Ja nagu kõik tundus nii palju loogilisem ja selles mõttes, et jah, kuidagi nagu elu muutus kergemaks, nagu füüsiliselt kergemaks, et nagu ma andsin sellest ego sai nagu täiega kinga mu elust. Ja nagu siis, kui Sone sündis, siis see asi aina nagu selles mõttes süvenes, et sõbranna, kes mul on olnud enne Sone sündis, siis nad kõik räägivad, et nad ei tunne mind ära, et ma olen nagu, et ma olen täiesti teine inimene, et see on, et jah, ühesõnaga, et nad näevad, et kuidas ma seletan siis seda loogiliselt, sest see kõlab nii kummaliselt. Nad ütlevad, et mul on nagu mingi hoopis teine kuma nüüd juures, et jah, ma ei tea, võibolla see on see, et ma hakkasin nagu teiste inimestega ka arvestama rohkem ja selles mõttes, et ma tunnen, et ma elan nagu seest poolt välja poole, et ma olen nagu ennem miski võibolla, mitte miski, vaid ma arvan, et ongi ego hoidis nagu tagasi võibolla ütlemast ja mõtlemast ja väljendamast ja nagu elama nagu hetkes. Ma tunnen, et see oli nagu ego, mis mind tagasi hoidis, sest et sellel hetkel, kui nagu Sone juba oli, siis see on nii naljakas, et mu elu mõttoks sai see, et
sa ei saa kunagi enam ühtegi momenti tagasi. Ja siis ma nagu tundsingi, et ma nagu tahan igat hetke nagu lihtsalt sisse hingata vägisi nii palju, kui ma vähegi saan. Sest see on nii loogiline, sa ei saagi mitte ühtegi momenti enam uuesti mängida nagu otsast peale, sest et nagu kõik liigub ju kogu aeg, et sa nagu miski, isegi kui sa vägisi tahad ka seista, siis nagu ümberringi ikka kõik liigub. Ja nagu, ja ma ei oskagi, ma arvan, paremini seletada, et... Sa seletad seda ime kaunilt. Seletan, sest ma ise tunnen, et ma nagu ei leia sõnu lihtsalt, sest et see, nagu sellel hetkel siis... inimesed mu ümber ka hakkasid tundma seda, et ma nagu see, mis minus siis toimus ja muutus, et ma hakkasin nagu seda nendele ka kuidagi edasi andma, et nad ütlesid, noh, toon mingi näite, et näiteks inimesed mu trennis, et nad räägivad, kuidas nagu nemad muutuvad julgemaks, paremaks, et nad nagu julgavad elada seest poolt välja poole, et siiamaani nad on nagu tahtnud teha seda, aga ego on kogu aeg tagasi hoidnud. Ja et aitäh sulle, et sa nagu lihtsalt ise endaks olemisega nagu julgustad olla rohkem. Mm-hmm. Nagu mina ise võid teha neid asju, mida ma tegelikult teha tahan ja öelda neid asju. Nagu, ma ei tea, kas või mingisugusele... ma ei tea, trennikaasasele või kolleegile kas või mingisugused igapäevasid komplimente, sest et nii inimestel ei tule isegi need asjad üle huulta. Ja ma saan selles mõttes aru, et need ei tule üle huulta, sest et ma ei suutnud isegi öelda, et ma olen rase või et kui ma nagu seda emale teatama pidin, siis ma panin helistamise peale selle telefoni, aga ma ei suutnud öelda mitte midagi, ma lihtsalt istusin seal telefoni kõlari peal ja mu sõbranna ütles mulle, noh, kaua võib ütle juba ja ma ei suutnud, ma lihtsalt ei suutnud, need nagu sõnu polnud mu sõna varas olemas ja siis mu sõbranna ütles, Natali, sa saad vanaemaks ja siis nagu olik öeldud, aga minu suust, et sõnad välja ei tulnud ja ma saan väga hästi aru, et need ei tulegi inimestelt nagu mingi, nagu miski hoiab sind tagasi isegi, kui sa võibolla tahaksid öelda ja teha, aga miski seletamatu hoiab sind tagasi ja mul on, muidu on ausalt, et see on suurim kompliment, kui keegi ütleb sulle, et sa nagu niimoodi aitad mind nagu edasi, et ma nagu suudan ise enda nagu potentsiaalile lähemale jõuda, sest et nagu see füüsiline kõik, see ilus ümmargune kann ja kõhul hea, see kõik on tore boonus, aga ma nagu leian, et see nagu päris asi on hoopis midagi muud ja nagu seletamatud, aga me kõik tunneme seda ja selles mõttes, et mul on hästi hea meel, et mu inimesed julgevad seda ka öelda ja väljendada ja selles mõttes, et mingitel hetkedel, kui jõulud või siis, ma ei tea, kui meil treeninghooaeg saab läbi või sünnipäev või midagi, siis ma saan alati siukseid kaarte ja kingitusi ja need kingid on toredad, aga nagu need kaardid on kirjeldamatud lihtsalt, mis sõnu nad kasutavad ja kirjutavad mulle, et nagu kuld minu jaoks, täielik kuld. Imeline. Ja täiega, väga äge. Me täna sinna maani, ilmselgelt ei jõua rääkida, nagu kuidas sest üldse treener sai ja see on hoopis see teise aja. Teise saate teema, sest me oleme juba, ma vaadan, et sa kuskil trenni pidanud minema andma vahepeal. Ma ei pidanud, aga et nagu... noh, siis mõtlesin, et kell on viis. Me unustasime küsida sinu, et tavast me alati küsimis, kell peab pidanust minema. Me hakkasime võtta kohe, me hakkasime mingid teivad pihta. Aga ma tahtsin korraks seda küsida, et see muutus, mis sinu siis toimus, ütles, et see tekis nagu just sinu raseduse tekkimisega, nüüdelda siis, kui sa nagu teadlikuks sellest said. Kas, mida sa täna teed või kas sa teed midagi veel, et seda muutust nüüdelda hoida või et toita nagu seda suunda, mida sa tahad rohkem kasvatada endas? Väga ilus küsimus. Ja, on küll väga ilus küsimus. Ja selles mõttes, et ma... kus ma ütlen siis, ma arvan, et siuksed
sammud siis minu poolt selles suunas on see, et kuidas ma nagu kasvatan oma tütart, kes on mu ümber ja siis mida ma nagu otsustan teha, ütleme siis kas või igapäevaste väikeste asjadega ja mida ma nagu loen. Ma ei ütle, et ma loen mingisuguseid aabitseid hommikust õhtuni, absoluutselt mitte, mul pole selleks kahjuks aega, aga nagu ma tunnengi, et ma saan nagu seda arengut nagu siis... kus ma ütlen siis tekitada täna endas nii, et mu ümber on siis teatud inimesed, kes on siis sama visiooni ja missiooniga ja nagu kui mul ei olegi võimalik lugeda võibolla, sest et lihtsalt ma ei tea, tunde jääb puudu päevas on ju, siis vähemalt mul on see nagu tugigrupp ümber ja ma arvan, et ma olen nagu vastu ka neile see tugigrupp, et me nagu hoiamegi siis seda, me nagu hoiamegi seda ruumi üksteise jaoks ja nagu liigume kogu aeg edasi ja selles mõttes, et vahetame ju infot ja suhtleme ja oleme koos ja teeme asju koos, et ma arvan, et nagu sellega, et noh, nagu selles mõttes, et mingisuguse palverännakud ma hetkel ei planeeri on ja, aga never say never ja selles mõttes, et need on nagu sellised väikesed igapäevased asjad, millega ma tunnen, et ma saan nagu seda hoida ja nagu ja edasi nagu liikuda, et rohkem praegu ma nagu ei näe võimalusi ja mulle väga piisab sellest, et ma tunnen, et kõik läheb aina nagu õigemas suunas. Ja need inimesed mu ümber on hästi nagu, kus ma ütlen siis, nad on väga õiged aja jooksul tekkinud, jäänud ja nagu selles mõttes, et noh, tuleb juurde ka, et mu nagu kas või mu tiimilgi on hästi nagu suur osakaal selles, et me ju ikkagi oleme üksteise päeva osa on ju. Et jah, need nagu on sellised argumentid võibolla, et kuidas ma nagu liigun edasi selles suunas ja ma tunnen, et see on nagu hästi õige selles mõttes, et ma absoluutselt ei kahtle, et ma olen õigel teel praegu. Tore. On nüüd üks väga sügav küsimus, mille ma just ei saa jätta seda nagu küsimata. Kui see on nii sügav, ma ei tea, kas ma oskan ma seda. See on nagu jaa, mille on niist nagu ulmeline. Räägi mulle natuke enda tatoveeringutest. Ei saa sellest nagu üle. Sest on nii kaunid ja nagu see on minu mõelest nagu lihtsalt imeline. Päriselt? Jaa. Kaunid ütled? Jaa. Okei, see on väga armas. Katsil on ka üks tatoveering. Jaa, üks veel, aga mulle täiega meeldivad ja ma tahaks rohkem neid. Ja kui ma siin vaatan, see ongi nagu kunst. Kas sul on nagu, et kas sa teed nagu nii sama neid tatoveeringuid või sul on alati mingi mõte nende taga või... Esiteks, aitäh sulle, et sa ütled nende kohta kaunis, sest et ma olen vastupidist ka kuulnud ja selles mõttes, et ma saan väga hästi aru ka, et miks ta sinu jaoks on kaunis ja miks ta kellegi teise jaoks ei ole, aga ma lihtsalt tunnen ka, et see on üks hästi loomulik osa nagu minust ja nagu Marlen olemisest. Ma lihtsalt tunnen, et see on minu viis ennast väljendada. Mul on visioon, et... Mul on kogu aeg olnud mingisugune seletamatu tahtmine omada ise enda loomaaeda ja siis ma otsustasin selle enda peale tatoveerida. Mul on siin erinevaid loomi. Elevant on seal, jah. Siin. Aga ma ei elevanti leidsi. Ma olen tegelikult terve saate olnud moodi piilunud siit ja sealt. Ja kõige lahedam leid oli siis, kui ma panin tähele, et sul on kõrva peal joon. Ja siis kuidagi... See jookseb siit niimoodi hästi pikalt. Ma kuidagi tundsin, et selline ohku lahe, et ma leidsin selles. Ma vaatsin ringi, et nii põnev oli nagu... Niimoodi, no näed, ma ei olnud ainult. Ma arvasin, et sa kuulasid mu juttu. Noh, see mitte. Raske kuulata su juttu, kui ma vaatan sind. See kõlab ka väga hästi. Jaa, et nende tatuudega ongi see, et ma nagu ei näe, et ma sodiksin, et ma teeksin endale mingisuguse karuteene sellega, et ma olen tatoveeritud ja ma tean, et neid tuleb veel selles mõttes ja selles mõttes, et ma nagu ei kahetse mitte ühtegi neist
Ja üks visioon ongi see, et ma tahaksin, et mul oleks oma loomaed ja ma leian, et nagu loomi pole õige kinni hoida kuskil, nii siis ma võin nad enda peale joonistada, mul on ikka oma loomaed ja... Mis loomad sul seal loomaajas siis on? ma näen palju lilli. Ma mõtlen. Lilli va? No jah. Siin on ainult üks lill. No. Aga siin on jah mingid sarnast ornamentikad, jah. Siin. See on minu jaoks lill, sest... See on lill, sest nüüd on kui lehed. No. mu esimene äkki oli see elevant siin käe peal. Ta on hästi peidatud praegu, sest ta oli algul üksinda siin. Selle ma tegin siis, kui ma olin Indias, rose. Ja siis ma tegin selle niimoodi, et siis mul tekiski see idee, et ma tahan looma aeda. Mul on olnud kogu aeg loomadiga mingi kummaline side ja siis Indias rahvusloom on elevant. Ja siis ma mäletan ühel tuk-tuki sõidu ajal üks elevant kõndis üle tee ja siis ma olin mingi wow, see oli mu elu kõige ägedam kogemus ja siis ma otsustasin, et kui meil see tuk-tuki ralli otsa sai, et ma tatoveerin omale siin Indias esimese looma ja siis ma leidsin ühe suveniiri poe tagaruumist mingisuguse pisikese noormehe, kes oli nii, et oi, teeme ära selle elevandi ja siis ta tatoveeris mulle selle siia ja siis ta nägi hästi nukker siin üksinda välja ja siis ma tegin talle siia ümber kaunistused ja siis edasi tulid mu jalgade peale, mu ühe sääre peal on kaks kalgirjakut, mulle väga meeldivad kalgirjakut, ja siis nüüd ja siis on mul siin reie peal on üks rebane naine, tal on ülakeha on rebase oma ja alakeha on naise oma ja siis ma kirjutsin sinna juurde diversity mis so nagu väga deep et ma nagu ei tunne et nendes, et sa vaatad seda tattood ja et sa pead nüüd sukelduma sinna sügavustesse, mida see tähendab, et ma nagu ei leia seda, et iga asjaga peab olema mingi hull story kaasas selles mõttes, et piisab, kas sellest ei piisa, ma tahan looma, et enda peale saada, aga hästi paljud inimesed arvavad seda, et mis mõttes sa tatoveerid oma peale asju ja see ei tähendagi mitte midagi. Aga ma olen loomaaia pidaja ühel hetkel. Aga, see tähendab väga palju, seda tähendab. Ongi, ma olen järgmine Mati Kaal. Ja selles mõttes, et tänases... Kas siis saab külas käia? saab kaugelt imetleda, külas käia ei saa. Kes see, mis järgmine loom on siis? Kes külla tuleb? Tead, mul on praegu siukene projekt pooleli, et ma alustasin oma selja peale... erinevate loomamustrit tatoveerimist. Ehk siis viimane kord ma tegingi omale selja peale kaelkirjaku mustri ja siis ma tahaksin, et see läheks edasi ühel hetkel sebraks ja siis sebra ja siis võibolla seal mingi dragon skin ja et ma tahan, et mu selg oleks lihtsalt erinevate loomade nagu kostüümi muster. ja see nagu on lihtsalt väike vaheldus sellel, et nagu, et kõigi oleks ainult pildid, vaid et ma teen nüüd natukene mustrid ka. Ja. Aga nägu ma kunagi ei tatoveeri. No ma arvan, et juba see kael on päris julge samm olnud. Tatoveerimist tahad? Mis hetkel sa tahad? Tead, ühel hetkel ma kahtlesin, et koha valikud ja värgid särgid on. Ja, aga nüüd ma mõtlen, et nagu appi kui nagu suvaline asi, mille peale mõelda, et kas see on õige koht. Nagu, mis mõttes? Ja see, et kas ma saan mingite riietega varjata, kui vajadus on. Miks sa pead varjama ise ennast selles mõttes, et take it or leave it. Mm-hmm. Et nagu, kuidas minu tatoveering saab sulle ebamugavust valmistada? Nagu ebanormaalne. Aga no, kindlasti saab nagu, aga noh. Sinule, sina võid teha seda. Jaa, selles mõttes, ma ei tea, ma ütlen ausalt, et ma tunnen ennast oma kehas nii hästi ja nagu nii vankumatult hästi ja õigesti, et ma nagu ei tunne, et
see kõlab jälle võib-olla kummaliselt ja võib-olla nagu egoistlikult või ma ei oska isegi seletada, aga ma nagu tunnen, et mitte miski väljaspoolt ei saa mind täna enam kuidagi kõigutada. Nagu ainult siis, kui sul on head kavatsused, siis sa võid tulla mind tõstma, aga nagu maha tõmmata ei saa kuidagi. Ja ma arvan, et see on ka üks peamisi põhjuseid, miks paljud meie kuulajad on siin meie saates näiteks soovitanud või noh, peaasjalikult, miks nad sind jälgivad ja miks nad sulle kaasa elavad ja miks sa neid inspireerid. Mm. Ja ka üks meie enda tiimiliikmetest enne nagu ütles, et oh, kui lahe just, et me mäletame, mis nad ka üks täpselt sõnad olid, aga see oli umbes midagi sellist, et noh, et tal on nii oma vaib. Ja et sa oled nii päris. Ja sa oled nii päris. Võt, ja, võibolla ütleski, et sa oled päris. Ja, käis siin enne meil läbi. Et see ongi nagu see, mis võibolla inspireerib ja tuletab inimestele rohkem nagu meelde, et me peaksime olema tugevamad ja enesekindlamad ise endaga ja loomulikult, kui me tahame paremad olla ja muutus, siis see on kõik okei, aga mitte lasta nagu kõigel muul ennast nii palju mõjutada. Ja lasta igal tuulel ennast nagu mul on kata. Väga hea meel, kui see niimoodi on võimalik peegeldada läbi sotsiaalmeedia selles mõttes, et noh, ilmselgelt seal on see nagu siis nähtav, et see nagu ongi nii tuntav läbi sotsiaalmeedias, et ma olen alati nagu mõelnud, et tegelikult sa ju ei saa aru, mis inimesega tegu on, sest et see on ainult mingisugune illusioon nii kaua, kuni sa pole päriselt aga kohtunud ja selles mõttes, et ma arvan, et see, kes ma nagu olen, tundub võibolla võõras, aga tegelikult on see normaalne ja ma nagu väga sooviksin, et kõik inimesed jõuaksid ise endale nii vankumatult lähedale, et sind ei olegi võimalik kuidagi nagu kõigutada, kui sa ei otsusta ennast kõigutada. Selles mõttes, et mul on ainult, ma ütlen ausalt, et see nagu on suurim kompliment, kui ma suudan nagu kellegile seda natukene nakatada või edasi anda või mingit noh, ongi mingisugust nagu märki maha jätta ja nagu selles mõttes, et ma nagu tõesti ma ei suuda mõelda millegi peale, mis saaks olla veel suurem kui see, et sa nagu aitad päriselt niimoodi, et nagu see võibolla kõlab hästi lihtsalt, aga ma saan nagu aru, et tegelikult see on nii suur asi selle inimese enda jaoks, kui ta ütleb, et sa nagu et ma vaatan sind ja tänu sellele nagu mida sa teed ja nagu millise nagu kergusega sa teed seda täna, et see nagu muudab mind julgemaks ja nagu mu meelest pole olemas suuremat komplimenti nagu selles mõttes, et nagu no mis saab olla suurem kui sa suudad niimoodi kedagi nagu mõjutada selles mõttes. Et, sest et need on ju kõik sammud su enda potentsiaalile lähemale ja nagu kurb, kui sa nagu ei jõua sinna või, aga nagu imeline, kui sa nagu märkad ja tahad teed neid samme, et jõuda ikkagi nagu sinna lähemale ja selles mõttes, et nagu hästi hea viis selleks ongi siuksed nagu inimesi kuidagi enda ümber nagu koondada, et niimoodi on palju lihtsam ja palju nagu enesekindlam liikuda selles suunas. Mulle väga meeldib inimestele siukest pep talki teha, et mingi nagu väga hingeltreener. Ja nii, nüüd on aeg välgutada. Oota, mul oli üks küsimus veel enne. Ja ma kartsin, et ma ei suuda poolteist tundiga rääkida. Ja ma olen nüüd rääkinud. No tegelikult me alles praegu jõuame siin väga head ja põnevate teemade. Meil nagu nüüd alles võimest läheb saada käima, aga noh. See on see meie õnn ja needus, et lahe on nii pikalt rääkida ja kahjuks seal kahe tunni margi juures on see, et mine metsa, võt siit ma tahaks nüüd minna ja rääkida. Aga see on samas nagu alati hea, et võibolla nagu ongi jätta nagu siukse hea koha peal nagu noh, et see ei lähe nagu liiga kaugele ka, et nagu siukses mõnusas, et tahaks veel vaata natuke. Infot nagu siuke. Võibolla teeme mingi teise jutu ajamise kunagi veel. Kindlasti. Aga mul on nüüd veel küsimusi, veel üks küsimus nagu, et millest sa praegu unistad? Mille peale sa nagu mõtled või mis on sinu mingid visioonid või eesmärgid? Üldse nagu, noh, ei pea üldse olla mingi mega kaugesse tuleviku, vaid millest sa nagu mõtled ja unistad?
millest ma unistan? Ma unistan sellest, või nagu ma soovin seda, et ma nagu, kas ma ütlen siis, ma soovin endale igavest meelerahu esiteks ja seda nagu enesekindlust, mis mul on, et ma nagu kunagi, et ma seda maha ei jätaks ühesõnaga, sest et see aitab mind nii palju elus igasuguseid otsuseid teha ja selles mõttes, et mulle hästi palju meeldib igasuguseid erinevaid valdkondi katsetada, näiteks kas või treeneri töö kõrvalt, et ühel suvel ma pidasin Kuressaares kohvikut on ja et ma nagu tunnengi, et ma nagu tahan sellises enda usalduses nagu jätkata edasi minna, et ma nagu mõtlen loomulikult mingit samme ette, et mida nagu järgmisena võiks teha, et praegu ma näiteks olengi hästi nagu kahe vahel, et ma olen mõelnud sellele, et kolida Saaremaale tagasi ja hakata seal võibolla hoopis mingite muude asjadega tegelema, et panen selle treeneri töö võibolla selleks pitstopiks sahtlisse ja siis samal ajal on jällegi laual see, et äkki ma teen täiesti oma klubi, et nagu kasvatan seda just oluliselt suuremaks ja selles mõttes, et nagu võimalusi on nii palju ja siis ma olengi nagu üritanud aru saada, et nagu kumba teed pidi ma minna võiksin ja nagu ma ei tunne praegu, et ühele poole tõmbaks rohkem kui teisele poole ja siis ma nagu praegu proovingi olla selle sees, et ma ju olen nii palju asju kogenud elus ja ma saan väga hästi aru, et kõik on nagu meant to be ja nagu ja kõik tuleb mulle õigel hetkel ja ma nagu ei taha midagi hakata tagant kiirustama ja selles mõttes, et loomulikult ma alati visualiseerin ja unistan ja mõtlen ja kuidas see miski olla võiks, aga nagu ma ei taha midagi hakata tagant torkima ja kiirustama, et praegu nagu oma näiteks tuleviku mõttes ja ma ei ole nagu midagi niimoodi aamen kirikus ära otsustanud, et see on alles selgumisel ja see, miks ma üldse nagu plaanin seda, et võibolla hoopis mingite muude asjadega tegeleda on see, et see, mis parasjagu toimub maailmas, on jõusüksed ootamatused, et see on pannud mind mõtlema, et võibolla ma tahaksin teha midagi sellist, mida sellised asjad ei mõjutaks absoluutselt, et ja samas ma nagu tunnen ka seda, et hästi palju öeldakse mulle, et aga koli ka online ja tee seda ja nagu noh, et siis see ei ole absoluutselt mõjutatud mingitest välisteguritest, aga samas nagu ma tunnen, et mul on vaja ja nagu need inimesed, kellega ma kokku puutun, et see nagu inimkontakt on mu jaoks nagu häda vajalik ja nagu eluks vajalik, et seda ei asenda mitte kunagi interneti ja ma tunnen, et see ei ole nagu minu jaoks nagu see samm, et ma tahan kolida interneti ja siis ma suhtlen seal küll inimestega, aga nagu see nagu connection on täiesti nagu olematu, ma saan aru, et ma saan nagu midagi endast anda, aga ma nagu tahan, et sa oleksid füüsiliselt ka siin, sest et see on hoopis nagu teine tunne ja seda ei saa mingit muud moodi kui ollagi siin ühes ruumis koos ja nagu ma nagu tunnen, et ma ei taha seda vahetada millegi vastu, et ma arvan, et see, mis iganes ma siis teeksin võibolla muud, oleks ikkagi ka seotud inimestega. Et ma olen küll hästi privaatne inimene, aga ma olen inimeste inimene selles mõttes. Mulle väga meeldib, mulle inimesed meeldivad ja mulle super meeldib nagu suhelda ja selles mõttes, et ma arvan, et see on ikkagi kuidagi moodi peaks jääma mu järgmistesse tegemistesse ka. Aga mul oli üks küsimus veel enne, mis ma eest küsin ära. Sinu tütrel on nagu niilus nimi. Ma olen just mingi, oh my god, nagu niilus nimi. Kas sellel on ka mingi tähendus või nagu ma nagu esimest korda elus kuulsin sellist nime? Sone. Jah.
Ja see on, ma arvan, siin pigem haruldane nimi. Ma tean, et see nimi on pärit Indiast ja see on siuke India naise nimi. Aga mina kuulsin seda esimest korda ühe tuttava juures, kui see oli üks väike tüdruk. Ma arvan, et ta oli sel hetkel kolmene. Mm-hmm. Ja see tüdruk lõi mind nagu pahviks täiesti sõnatuks, sest et ta oli kolmene. Ja mul oli tunne, nagu ma olen nagu enda vanusega või nagu võrdsega ajan juttu, sest ta oli nii terane ja nii tark ja ma lihtsalt, ma ei oskanud mitte midagi muud öelda selle tüdruku vanavanematele, et kui ma kunagi tütra saan, siis ta nimi on Sane. Ja ma olin nii noor, et ma isegi ei mõelnud, et mu elus võiks wow. üldse mingi laps kuskil tekkida ja olla, aga need olid ainsad asjad, mis ma suutsin suust välja öelda, sest see tüdruk oli lihtsalt nii imeline, et ma lihtsalt vaatasin ja kuulasin ja kõik, mis ta tegi, oli nii geniaalne ja siis ma mõtlesin, et okei, et parem oleks, et see kõik tuleb selle nimega kaasa. On tunnud või? Tuli kaasa. No muidugi. Järgmine aasta kõige populaarsem tüdrukute nimi Eestis on. Pärast seda saadet kindlasti. Peab kirja panema kõik need nimed, mis noh, annavad kõik head isikomadused kaasa kui automaatselt. Jaa, ma üks päev just Facebookisin seda nime ja ongi ainult India neiud, kes tulevad selle aega ette. Nii, nüüd ma loen... No kõita, muidu ma tulen mingi uue küsimusega. Jaa. Mulle meeldib see, et me saate pool nagu ülitavaline see, et see hetk, kui me ütleme, et tava nüüd me lõpetame, siis me teeme alati ühe tava podcasti pikkuse peale. Ja see on alati 45 minti läheb sealt hetkest edasi. Aga see on fine. That is us. Nii. Sellest oma jõgul pöörek, kõige see natuke see pole väga mitte. Aga kas sul on olulise rutiine või harjumusi, mida seda igapäevaselt või iganädalaselt? Märkimisväärseid. Jah. On mingid olulisi rutiine või harjumusi, mida sa teed iganädalaselt, igapäevaselt? Ma kaan. See on väga hea, aga vajalik. Teen trenni. Jah, selles mõttes, et jah, et ma nagu võibolla tahaks öelda, et ma ärkan ja vett mediteerin ja siis lähen oma eluga edasi, aga nagu see pole mu elu, sest et mul on väike tütar ja kõik on nagu ta otsustab, mis hetkel saama hakkab. Et vahel ma olen nagu üritanud seda, et loon mingi rutiini, ärkan vaikselt parem kui tema ja siis võtan selle mingi pool tundi või tunni endale, lähen alla korrusele, loen raamatut tasakesi, samal ajal rüüpan mingit soolast vett on ja siis ja nagu see ei juhtu mitte kunagi, sest et kui ma sahistama hakkan, siis ta ärkab ülesse ja siis nagu juba on plaan vastu taevast ja siis ma mõtlengi, et no what, nagu vaheb olema, siis ma kaan tõen trenni ja sõen ja ma nagu, minu meditatsioon on muusika ja siis need tunnid, kui ma annan trenne, minu jaoks on see meditatsioon. Ja nagu kui ma näiteks olengi kodus ja mul on vaja ennast, ma ei tea, lülitada kuhugi kas siis välja või siis saada uuesti paremaks inimeseks, siis ma panen lihtsalt klapid kõrva. Ja see ongi mu life hack võibolla selles mõttes, et muud nagu midagi väga ei ole. Aga näiteks kui nüüd rääkida nendest mingitest rutiinidest ja asjadest ja ma ei tea, kas sa tahad kuulda seda, et ma näiteks panen mingit nelja soolasegu oma veesis ja nagu ma joon seda. Aga sa paned päriselt? Panen. Nii. Mm-hmm. Ja ma nagu tunnen, et vesi muutub mu jaoks joodavamaks ja kergemaks ja sellel on ka muud benefitid, aga selles mõttes, et seda ma teen. Aga ma nagu tunnen, et see on nii normaalne ja nagu see pole kuidagi märkimisväärne. Aga... Kõik on märkimisväärne. No, mis sinu jaoks võib tunduda nagu... Jah, tavaline. Jah, teiseks on mingi wow, äkki ma peaks ka seda hakkama tegema. Jah. Mis sinu jaoks võib olla isenesest mõistetav. Mhm. Aga jah, selles mõttes, et ma tunnen, et mingi hetk oli näiteks minu jaoks vee joomine hästi keeruline ja nagu oma teadmiste juures ma saan aru, kui vajalik see on, aga miks ma ei tee seda, miks ma joon kohvi ja nokot selle asemel, et juua vett, et nagu sa oled ikka tõeline eeskuju ja siis
aga siis ma jah leidsin selle nippi, et kui ma seda nelja soola segu kergelt panin, et siis ta oli mu jaoks joodavam, ta oli pehmem ja profilaktika mõttes anyway tore asi, mida teha. Võt. Mega random fakt, aga siis Elis Nikolai tegime siin seda seminari eri saadet ja siis ta ütles, et siuke fakt, et Ameerikas 19% inimestest ei ole kunagi janu kustutamiseks vett joonud. Ma saan sellest isegi aru, sest et mu emal on sõbranna, kes ütles niimoodi, et oma teadaoleva elu jooksul tema vett joonud ei ole. Ja siis nagu ma ei saa sellest aru, aga tema joob mahla näiteks ja suppi sööb ja ma saan aru, et tegelikult see pole nagu justkui okei, aga see toimib ta jaoks ja ta on terve ja nagu mitte midagi pole kompleinida, nii et nagu ma arvan, et kõik asjad ei ole ikkagi nii raiutud selles mõttes, et kui sul öelda... No aga kui sa jood ainult Gatorade ja mingi Coca-Cola täna kustutamiseks, no... Ei, see pole okei. Aga see mingil kummalisel viisil see toimib tema jaoks ja, ei, no, muidugi, ja nagu, aga loomulikult see pole jah, okei, okay, kui sa nagu saad aru, kuidas keha funktsioneerib, yeah. siis nagu ära tee seda. Millest sa väga hea ei ole? Milles ma ei ole? Väga siukene hea näide. Kuni soneeni ma olin hästi suur hilineja. Võt, ehk siis ma ei oska kella aegades kinni pidada või? Mm-hmm. Aga sellel hetkel, kui Sone tuli, siis ma nagu sain paremaks selles. Ja ma tunnen, et enne sinna maani see nagu oli nii intensiivne lausa, et inimesed kutsutasid kulmu, sest ma hilinesin. Ja nagu mul vahest harva oli isegi piinlik sellepärast, aga nagu ma, samas ma nagu ei teinud ka mingit effortit, et seda siis oluliselt muuta on ja aga jah, kuidagi soneega on see nagu muutunud paremaks, samas mulle tuli juurde ju kohustus, mis tegelikult võtab mul just nagu tuure uuesti maha, sest ta teeb nii nagu ootamatud asju, nagu ma ei tea, kakab üksi ootamatus kohas ja nagu tahab hoopis teisi jalanõusi, mis on näiteks Saaremaal ja nagu noh, sellised siis sa pead ju Saaremaale minema ära tooma ja aga sama ma tunnen ka seda, et ma olen endalt selle pressuri jälle maha võtnud, et ma nagu nii väga üritasin olla nüüd parem inimene jõuda nagu õigeks ajaks kohale, sest et ma väga austan sinu aega, aga nüüd on mul mingi faktor küljes, kes nagu töötab täiega vastu mulle sellele, et ma tahan kuhugi jõudmisel paremaks saada, et nagu enam keegi kortsuta kulmu. Või see on improvement. Ja. Mille üle sa oled kõige uhkem oma elus? Uhkem. Ma ütlen nõuselt, et see ei ole nagu mingisugune asi ja mitte midagi materiaalselt ja selles mõttes, et kindlasti võibolla oodatakse, et ma ütlen, et ma tüttar, on ja. Loomulikult ma olen, aga ma nagu tunnen, et mu suurim saavutus on see, et ma suudan olla 100% mina ise. Ma nagu tunnengi, et see on nagu siukene saavutus minu jaoks, et ma nagu, ma ei tea, mis ma saaksin veel rohkem teha ise enda jaoks. Ma nagu ei tunne, et nagu mis saaks olla veel parem ja veel suurem selles mõttes, et see teekond siiani on olnud ikkagi pikk, kuigi nagu see ei tundu pikk, aga see on, tegelikult see on olnud pikk ja nagu käänuline selles mõttes, et ja nagu see, et ma nagu, see, nagu siis see mina olemine nii nagu 200% tähendabki seda, et ma olen, jah, et ma olen uhke, et olenemata kõigest ma nagu olen alati otsustanud olla mitte seal ohvri rollis ja kõik need negatiivsed kogemused, mis mu elus nagu juhtunud on, ma mõtlen neile tagasi alati nii hea tundega, mis on nii veider jälle, sest et ma ei tunne, et ma oleksin saanud nagu elus põletada, kuigi väga koledaid asju on juhtunud, siis ma ikkagi tunnen, et need on kõik nii head asjad, sest et sellepärast ma olen selline nagu ma olen ja nagu ma tunnen, et need halvad asjad on tegelikult head asjad ja tegelikult need ei ole mingi kaotus, vaid tegelikult need on võit. Amen. On ja. Täiega.
Jah. Mis on kõige pöörasem asi, mis elus teinud oled? Ja kas sa teeksid seda uuesti? Kõige pöörasem asi. Kõige pöörasem. Kui keeruline küsimus. Ma usun, et sa oled teinud väga palju ja me täna oleme ainult seda scratch the surface. Nagu ainult. Appikene, ma nagu mõtlen, mis olukord see olla võiks, sest et... Sinu jaoks pöörane. Ma ei tea, nagu see kõik tundub nii normaalne, mida ma olen teinud. Ma ei nagu ei oska öelda, see on täiesti igapäevane, kui sa teed Mike Tysoniga savu. Selles ei ole midagi pöörast. See on everyday life. See võib-olla, jah. Appikene... See on nii keeruline küsimus, sest et mulle tundub, et kõik, mis ma teinud olen, on hästi normaalne. Mis on, okay, ütleme siis, mis on olnud nagu kõige... Normaalsem sul? Ei, nagu kõige, nagu siis, nagu meelde jäävamam seikluse hetk. Ma tean, et ma vastan ilmselt midagi. Ja siis ma mõtlen pärast kodus, et miks ma sellest hoopis ei rääkinud. Suva, siis sa võid, siis sa võid teha meile Instagrami story. Ma kirjutan selle postituse alla, et kuulge, mille see ütlemata. Jah, jah, jah. Okay. Ja. Mul üldse ei koida midagi, mis ma tahaksin sellele vastata. Ma olen teinud palju kummalisi asju. Nagu näiteks. No, lisaks sellele kõigele, mis sa juba täna oled rääkinud. I don't know, päriselt mul lihtsalt ei tule mitte midagi okay. Päeva. Nagu kõik asjad, mis ma teen, on väga ebatraditsioonilised. Kas sul on see surve praegu peal, et midagi nagu väga erilist nüüd välja tuua ja sa ei suuda midagi võib valida? Olla. Sest et jah, sest ma ei saa öelda, et ma ei ole teinud, aga ma olen. Aga nagu midagi ei tule praegu ülesse. Ja kui sa peaksid võtma mingi, võtta mingi limiteeritud ajaraam. No võtame selle näiteks sama Ameerikas, kes selle 3 aasta jooksul oskeksid mingi ühe seiga välja tuua, mis oli kõige pöörasem. Võibolla aga seal ka juhtus nii palju asju et no sa juba hakkas midagi tulema sa juba mõtlesid ümber eelistada. Sul hakkas midagi ütlema ja nüüd sa... ma võin näiteks öelda seda et niimoodi näiteks erinevates kohtades elades ma olen leidnud et ma olen hästi suur kõrguse kartja näiteks ja see tekitab mu äärmist ebamugavust yeah. Millegi pärast nagu mu füüsilises kehas, aga samal ajal see meeldib mulle piisavalt palju, et ma ikkagi lähen ja teen neid asju, kuigi ma väga kardan, võibolla mul läheb isegi köht lahti, I don't know, ja. Aga ma näiteks isegi Vegases elades, seal on Lake Mead ja siis seal on hästi suured ja kõrged kaljud, ma näiteks olen teinud ja ma teen ikka veel siuksed asju nagu mulle meeldib ma ei tea, kõrgelt kaljult vette hüpata täiesti nagu selles mõttes, et ma ei tee midagi nagu hull julged, selles mõttes et ma ei hüppaks kuskile kus ma näen, et kivid on põhjas on ja, aga mulle väga meeldib ülimalt kõrgelt hästi sügavale hüpata vette ja siis on nagu ma ei oska seda seletada sest ma nii väga kardan seda aga ma ikkagi teen seda see nagu tahe on suurem mis mind tõukab sealt alati alla ja nagu ma ei tea, äkki see on adrenaliin mis ma sealt saan ja mis mulle nii väga meeldib aga need on nagu sellised hästi kirjeldamatult mõnusad nagu asjad olnud ja ma teen seda endiselt kuigi mul on laps ja ma peaks olema kohusetundlik aga ma ikka teen seda nice. Mis on edu võti? Kui see pole crazy. Mida? Mis on edu võti? See kõlab nii halvasti. Aga ma pean ütlema. See on ebakindel oma vastustes. Jah, see kõlab. Sa oled sind enese kindel ja sina ise. Aga nagu ma pean ütlema. Ei vabanda. Ma pean ütlema midagi nii igavad. Nagu ütle, ütle siit. Järjepidevus. Noh. Õudne sõna, ma vihkan seda sõna. Selle pärast, et... See on nii ebamugav sõna, see tähendab seda, et sul on vaja aega ja effortit ja palju ebamugavust ja asju sinna sõna taha paigutada, sest et midagi muud seal polegi. Nagu aga see on tõde? Et...
Jaa, no, ma ei tahaks öelda seda, aga see on nii ja, see on. Ja nagu selles mõttes, et pole midagi teha, aga isegi nagu mina, kes ma soovisin nii väga, et oleks mingid shortcutigi, aga pole aeg ja nagu su järjepidevus ongi nagu see võti ja ma ütlen ausalt, et ma ka sain sellest pigem nagu hilja aru kui nagu vara, aga pole midagi teha. Kui sa nagu sellest aru saad, et järjepidevus on võti, siis sa nagu rakendad seda igas elu valdkonda ja siis kõik hakkab toimima. Sest et ja samas ma saan ka aru seda, et kui sa mingis hetke või mingis asjas ei suuda või mingi asja ka või kellegi ka ei suuda olla järjepidev, siis võibolla see polegi õige asi. Ja selles mõttes see mitte järjepidevus on ka võibolla su pääsede sealt nagu vale koha pealt ära saada. Ja, aga jah, kahjuks on see järjepidevus. Mm, peab ikka tegema. No nagu trennigagi. Tuleb olla. Ne? Aga samas ka minu mõelest, kui sa nagu teed jällegi midagi väga, mis sulle meeldib ja sa oled järjepidev, siis see nagu aeg ja see effort ja see kõik see nagu ebamugav asi tundub nagu vähem ebamugav ja see aeg tundub lühem, kui ma nüüd täna tagasi mõtlen sellele, et kuidas ma nagu siia oma mingite trenni asjadega jõudnud olen, et see nagu aeg, kui ma mõtlen tagasi numbrite peale, tundub nii pikk, aga see tunne on nii hea ja nagu lühike ja see nagu hullult ikka veel kannab mind, et selle koha pealt ma ütleks, et aeg on suhteline. et ma ei tunne, et ma ei tea, möödas on 7 või 8 aastat või noh, midagi siukest, et kui ma olen seda asja teinud, sest et ma never ei suudaks öelda, et ma olen mingi asja juurde suutnud püsima jääda 7 aastat ennast tundes, halloo. Kada lovit. Mm-hmm. Täiega. Ja. Sinu. Ja, skaalal 1-10, kui veider sa oled. Enda arvates. Okei, 14. 1-10 või? 10, jah. Ei, 14. See läks juba kirja, see on lukus. See on kõige kõrgem number siia maani vist. Õne. Palju õnne. Aitäh. See on super. Kas sul on juhuslikult ka lemmik tsitaat? Jah. Jah. Ja, ja. Ja see tsitaat jõudis minuni siis, kui ma oma elu esimest vision boardi tegin ja see juhtus siis, kui ma enne seda, kui ma kolisin USA-sse või üldse kuhugi vist läksin, siis ma tegin hästi utoopilise vision boardi endale, ma ikka panin sinna, et tahan kohtuda Mike Tysoniga. Sa panid sinna Boardiga. Ma panin sinna hästi utoopilisi nagu nimesid. Ega sa päriselt selle panid? Ma ei jäta, kas Tyson oli, aga ma panin sinna hästi palju kuulsuste nimesid mingil põhjusel, nagu miks sa peaksid tahtma kohtuda kuulsustega. I don't know, aga ma tahtsin. Ja hästi paljud nimed klappisid selles mõttes, mida ma nagu, kellega ma siis kokku lõpuks juhtusin. Aga ma scrollisin hästi palju erinevaid ajakirju, kui ma seda tegin ja ma suvalt lõikasin välja erinevaid asju, mis mulle nagu sellel hetkel sümpaatsed olid ja siis ma jõudsin Ivo Linna intervjuuni ja siis Ivo Linna ütles, et mulle ei ole kunagi kriisi olnud ja ei tule ka. Ja siis mul oli nagu, see oli nagu minu jaoks siukene murdepunkt, et sellest saab mu elu moto ja see, et mul ei ole kriisi olnud ja ei tule ka, sa võid seda ükskõik kuidas nagu tõlgendada, ükskõik mis olukorras ja ma tundsingi, et see, et mul ei ole kunagi kriisi olnud ja ei tule ka, et sellest saab mu elu moto ja sellest ma hakkangi lähtuma, sest et see on mu otsus, et mul ei ole kunagi kriisi olnud ja ei tule ka, see on minu otsus ja ma kavatsen sellele nii truuks jääda ja ma olen sellele truu olnud mingisugune 12 aastat ja nüüd üleile mul oli Ivo Linnaga koos üks pildistamine. Ja ma nii ootasin seda momenti, et talle öelda seda, et nagu sa ütlesid võibolla enda jaoks nii suvalise asja suust välja, aga sellest sai minu elu moto ja ma ei leidnud seda momenti sellel hetkel, aga ma arvan, et me kohtume kindlasti veel ja ma ütlen talle seda siis,
ja nagu see on nii lihtne, aga samas see on nagu nii põhjapanev, et ma nagu kasutangi seda igas olukorras, et mul ei ole kunagi kriisi olnud ja ei tule ka, sest et I say so. Ja if, nagu ma mõtlengi sellest nagu olukorras seda, et tema andis mingile kroonikal interviu, ütles, et tal pole kriisi olnud, ja, aga ja need olid tema jaoks sõnad, mida ta võibolla täna ei mõtlegi nende peale enam, ja, aga mingisugune inimene hakkas nii kinni nendest, et see saadab teda nüüd läbi elu. Ja mingi nagu, inimene. Ja, mingi inimene ja nagu wow. Mõtle tegelikult, kui nagu oluline tegelikult on, mida sa suust välja räägid ja kuidas nagu keegi ootamatu kuskil loeb ja see nagu, ma ei tea, saadabki teda pärast 10 aastat võibolla rohkemgi. Aga see on nagu äge selles mõttes, et jällegi sa teed mingid asju ja sa nagu mõjutad mingid inimesi, aga sa ise ei teagi seda. Ma loodan, et Ivo kuuleb seda. Aitäh sulle, Ivo! Tänu sellele oli meil täna saade. Ongi. Täpselt. Nii, meil on sulle Million Mindseti poolt nüüd mõned raamatud, mille vahel sa valida saad. Ühe kingitus endale. Päris. Ühe kingitus endale. Sest sa nii väga ütles, et sa tahaks hullult rohkem raamatud lugeda. Tahaks. Ja siis ütlesid, nagu ütlesid, et sul on nii palju aega, et raamatud lugeda. Nii, esimene valik on James Redfieldi Taevan ettekuulutus iidsed taipamised, mis aitavad mõtestada sinu elus toimuvad. See on mingi uus või? Ma ei olegi. Kas see on meil uus? Kind of uus. Iidsed taipamised. Taevan ettekuulutus. Oh, cool. Siis klassika Simon Sinekki esmalt küsimiks. Siis mõtle, mis muutes rikkaks naiste eri. Naistele. Sharon Lech. Siis on ma olen nendes nimede hääldamises mega halb. Ära ütle seda. See on see lugu, mida sa endale räägid. Lechter. Sharon Lechter. Ma pean nüüd nimetasid endale selgeks õppima. Muidu siin, minu mindset varsti anna meil enam raamatuid. Nii, Grant Cardone. Kus nüüd? Grant, jah, minu sõber. Grant Cardone. Cardone, 10 korra reegel. Siis see nende vahel saad valida endale imelise raamatu. Ja ma olen siit ainult seda lugend. Okei, mis punktid sa annad sellele? Oi, no Simonil alati 10. Ongi nii, jah. No Simon Sinek on lihtsalt, ta on nagu kuld. Pautsika, wow. Aga ma arvan, et nagu, need on kõik väga head raamatud. Sellest ma olen ka häid lugusid kuulnud. Kõik on head, selle valiku sa pead ise tegema oma aines tunde järgi. Need on kõik head raamatud, et kuhu sind... Ma olen praegu kahe vahel, et kas taev on ette kuulutus või 10 korra reegel. No nii, võtame neid siis siit ära. Ja, saseme sul. Mis süda ütleb? Mis süda ütleb? Ma piilun. No, muidugi. Grant Cardone. Aga sul on umbes 5 sekundit aega. Me kõigile me anname alati väga vähe aega, et see otsust teha, sest tegelikult sa juba tead. Okei, taevan ette kuulutus. 10 korra reegel, mulle ei meeldi reeglid. No näed, asi oli tegelikult oli lihtne. Lihtsalt ise endas hakkame kahtlema. Kus meie kuulajad saavad sinu tegemistel silma peal hoida? Tegemistel silma peal hoida. Ma arvan, et ma olen võibolla... Tööasjus kõige aktiivsem Instagramis ja Instagramis ma olen Heldemeel ja see on mu päris nimi. Jaa, nii palju, et teevad nalja selle kulul, et see ei ole su päris nimi. Ja siis kui mul oli Sportlandiga kunagi interviu, siis nad küsisid mu käest, et kuidas sa selle nime peale tulid? Kus sa tulid, et nagu, et sa oled nii Heldemeel, et siis nii nagu... Ja ka mina ei teanud alguses, et see on su nime. Et kui kõige esimest korda võib-olla üldse kats soovitas sind ikkagi meile saatesse. No ilmselgelt. Jah, kõige esimest korda sõid sina. Ja siis ma olin ka, et helde meel, et on ikka kaval nagu tääge, et kus nüüd mõtles Pjandi välja, et on helde meel. Ja siis ma olin mingi, see on nimi väga. Aga see nagu kuidagi on nii tabav ja nagu nii veider, kuidas see nagu sobib kõigega, mida ma teen. Ja selles mõttes, et ma nagu annan ikka parima endast, et selle nime vääriline olla kogu aeg. Need olid seda. Aitäh, kallid kuulajad, et seda teekonda meiega tegite ja aitäh sulle nii väga aitäh. Ikkagi, et helde meel, et sa tulid oma heldeid ja mõtteid jagama. Mul oli nii põnev saade. Mul oli nagu päriselt, mul oli nii põnev. Päriselt? Mul oli lihtsalt reaalselt, ma ei tee, ma ütlen, see oli üks kõige mul põnevamaid saad, kus ma lihtsalt kuulesin niimoodi ja ma olen mingi, ma ei taha, et see saamestus kunagi lõpeks. Nagu, ma tahan veel kuulata nagu neid lugusid, neid sinu seiklusi, neid stoorisid, kõike nagu, mis sa läbi ja kogenud oled. Nagu. Ja see juba
kõigepealt tutvustas sind mulle Liis Velsker, kui ma hakkasin muusikavideot koos tegema, siis Liis oli mingi, oh my god, Marlen Heldemeel, ma nagu mingi, kes asi? et mingi, ta on täiega vinge, nagu lihtsalt, nagu mul oli vaja kedagi, kes see... Ja nagu boksiks. ja siis, aga ta ei ole nagu lihtsalt nagu mingi, noh, mingi tennisik, vaid nagu ta on nagu lihtsalt nagu kõige ägedam naine maailmas, et ta lihtsalt nagu haipis siin hullult üles ja ma olin mingi, oh my god, siis ma checksin Instagramis, ma olin nagu mingi, oh my god, nagu ei, noh. Ja siis me saime kokku ja siis ma olin nagu mingi, oh my god, ta on nii nunnu ka veel. nii lahedad sõnad, aitäh sulle. Aitäh sulle. Nii, ma nüüd mul on täiega hea meel, et need lood ikka veel kellegi jaoks põnevad on, sest et mul on tunne, et ma olen nii palju neid rääkinud, et nagu, tell me something I don't know, mul on juba siuke tunne, et nagu kõik teavad, aga tegelikult ei tea, sest neid jutte ma otseselt nagu ei olegi kunagi valju häälega suust välja rääkinud minu meelest, ainult lähedastele ja sõpradele. Aitäh kõigile! Tšau! Tšau, tšau! Aitäh, et kuulesid saadet Täitsa Pekkis. Saade tõid teieni Katrin Hindrikus-Karu ja Mihkel Vetemaa. Tehniline juht Egert Karu. Super Nattaspai Priin Tallo. ÜRO Supreme Manager Kelly Treu. Ja NASA juhtivanalüütik Kaari Aupaju. Kui see saade läks sulle korda ja inspireeris sind, siis toeta meid Patreonis patreon.com/Täitsa Pekkis. Tee ära! Saadet toetavad United Dream Studios, Tint Design, Million Mindset Kirjastus ja Blender. Järgmise korrani!